Siahcun hika hin a hmasa bik ah religious and political voice in tuzan ah nan kut kan tlaih hna. Tuzan ah hika hin biaruahnak hika hin Salai Za Thang he kan van nei lai i tuzan kan biaruahnak hi voidang ban voidang biaruahnak bantuk he ai van lo lai lo i tuzan kan biaruahnak he phundang deuh te a van si. Kan miphun nih kan i ruah lomi ngaihchiatnak kan tonmi kong le kan i ruah lomi thil kan tonmi kong he pehpar in tuzan ah biaruahnak a si i si atu zan kan biaruahnak he phundangpi a van si bantukin ka hin Salai Za Thang tuzan ah biaruah dingin religious and political voice caan na ka pek caah kai lawm timi kha hmasa bik ah van chim ta ka van duh. I atu zan bantuk kan biaruahnak hi phundang ngai a si ka ti bantuk in atu zan ah hika hin Salai Za Thang nih kan Chin miphun fiang deuh in kan chim si cun CDF Hakha nih a ton cuahmah mi thil kong he pehpar in biaruah dingin a caan he a ka pek caah hin media dirhmun in hin kai lawm ngai ti kha van chim ka duh. Zei ruangah ti si ahcun bia kan i ruah hna tikah hin Khi bia nuamhnak sawsawh menmen in biachim le biaholhrel le bia i hal ti si loin hi media kan hmanmi hi a bik in keimah caah cun hriamnam pakhat bantuk, dothlennak pakhat bantuk, kan dothlenmi kan policy, kan issue vialte khi transparency in a um nakhnga ding caah ti khin ka kalpimi a si. Cucaah bia sawsawh bia i ruah ahcun sawm tikah okay ti cio si ko natein a hotmi issue a um taktak tikah bia kan i ruah hna lai. Cu thil kong cu zeidah a chungmaru tak a si timi bia kan i ruah hna lai ti tikah kan miphun lakah a biapimi thil cungah biaruah khawh kan si lo tikah hin ka ruahmi cu zeitindah cu bantuk cu kan miphun lakah dinfelnak cu a um khawh ne lai. Zeitindah thil dik thil hmaan cu kan theih khawh ne lai. Thil a tongtu, ṭuanvo a ngeitu hna nih an kan chimh duh ne lo ahcun cu bantuk pawl cu va tlaih i va hruai chih awk le an ṭha fawn ṭung lo. Taza cuai awk le an ṭha fawn ṭung lo. Mipi hlan ah an ṭhut duh lo ah khan cun cuticun maw zeimaw caan ah an duh caan ah mipi caah tiin rian an ṭuan hnga. Asinain mipi caah khoi bia kan chim tuah ti tikah chimrelnak an duh ṭung lo ah khan cun kha bantuk thil kha miphunpi caah ram pakhat caah handle awk a har ngaingai. A bik in kannih kan ram kha cu cozah taktak independent ram taktak zong kan si lo, cozah in ai hruai taktakmi ram zong kan si lo tikah khan kha bantuk khan duh lo caan tik paoh ah khan cun mah duh ning paoh in khan kan pial ko ah khan cun a handle a har taktakmi dirhmun ah khin kan dir lio a si. Cu bantuk lio ah atu bantuk in Salai Za Thang nih hin atu lio CDF Hakha nih tonmi kong ah ralṭha tein kan ti lai cu atu bantuk in amah le si khawh tawk te chimrel ding in caanṭha kan mipi sinah an kan pek caah hin kai lawm. A ruang cu atu ah biavai vuan tete kha van theih ngai khi a si cang i official in a chunglei in bia theihmi zong a um rih lo tikah cun tutan ah kan van hal duhmi pakhat te ai ka van tenh duh tami cu hi bantuk ngaihchiatnak le khuaruahhar vansannak thil kan van ton tikah CC leikap zong in an page ka zoh tikah ngaihchiatnak ti bantuk an langhter lo. I chim duhmi cu nihin ni raldohnak ah a thimi an tampi ko nain tein khin atu bantuk thil kan van tonmi kha ai van phundang deuh. Cucaah cun CC leikap zong nih kan miphun he ai pehtlaimi thil a van si i a van ṭhuchia deuhmi a si tikah zei ruangah dah an langhter hnga lo timi kha ka thinlung ah biahalnak ka nei. Cun CDF Hakha zong nih nanmah tein platform nan i nei i official page nan i nei. Atu bantukin zei ruangah dah khi zei kan ti lai atu bantuk thil a cangmi kong ah khin van chimrel awk a har ngai na tein an kan liamtakmi cungah siseh. A kaptu cung zongah siseh, thil poipang kut i thlah sualmi cungah siseh, CDF Hakha zong nih zei ruang ah dah nihin ni tiang hi bantuk thil kan tonmi cungpi ah hin langhnak pakhatkhat an tuah hnga lo timi kha ka question ngai pakhat a si. Cu zong cu kan bia he pehpar in khan a hnu ah khan van halnak ka van nei te lai i se a hmasa bik ah kan biahalnak luh hlan ah atu bantukin miphun caah rian a ṭuanmi ka hin Salai Sangling cungah vei hika hin upatnak ka pek timi zong kha van chim ka duh i amah sinah van chim hmasat ka van duhmi cu keimah hika hin RPV interview a tuah tawnmi dirhmun in ram le miphun caah nunnak pek in sacrifice a tuahmi an si. Kan ram le miphun caah attribute an tuahnak siseh, commitment an tuah an neihnak siseh, cun a service cungah ve hika hin keimah zong nih upatnak hika hmun tein ka van pek timi te kha van chim ka duh i tantakmi innchungkhar cung zongah ka ngaihchiatpi ve hna timi kha van chim ka duh. Le hika hin kam khat lei ah CDF GS cung zongah siseh ka hin hi bantuk in miphun le ram caah rian ṭuan ai tinh i kan ram luatnak ding caah tiin sacrifice tuah in miphun le ram caah a nunnak pek ding tiang in pei miphun le ram caah rian a ṭuanmi a si. Le kan theih bantuk in pastor fa a si tikah hi bantuk rian a ṭuan tikah hin a nu le a pa zong nih ṭha tein miphun le ram ca rian a ṭuan tikah hin miphun le ram caah santlai ṭhahnem ding in hin tiin thla an camnenhmi fapa a si lai ti zumhnak ka nei. Le cu bantuk dirhmun ah kan i ruah lomi kan miphun nih kan van ton tikah hin vei hi bantuk ai tinh lomi thil amah zong nih a van ton tikah hin a cungah hin ngaihchiatnak kan ti lai maw lungṭhat lonak kha khate zong kha vei ai ruah lomi pi thil a ton vemi a si caah hika hmun hin ka lungṭhat lonak te zong kha van langhter chih ka van duh ve i tutan ah hi kan unau hna pahnih kan ralkap hna pahnih kong he pehpar in bia chukcho a lengmi tampi kan theih cang cu chungah cun hika hin Salai Za Thang he biaruahnak kan van nei lai i amah nih a ṭha rem a ti ning in an kan van chimh lai i tutan ka van sawm tikah hin anmah CDF Hakha thengmeng tiin official taktak in khin anmah CDF Hakha group tiin khin rianṭuantu upa ti thengmeng tiin khin official tein tutan hi ka sawmmi a si lo i pumpak in hi bantuk hi nan chim ah a ṭha ko dakaw tiah khan ka ti i mah cucu tuzaan ah hin a van ṭhu i amah zong nih a van ṭhutnak a ruang kha a van chim te lai i a ruang cu hi bantuk a van ṭhutmi hi a ṭha ngai ka ti rihnak cu thil pipa kan ton tikah big issue Chinmi nih kan ton tikah hin kan ton lio tikah hin a hot tuk lio ah chimrel cu a ṭha lo ee kan ti sihmanhsehlaw kha pawl bia kha a dai kho ṭung lo. Kha takhat a hnu ah khan a kal i vei bia ruah awkah ṭha lo timi hna zong nih khan a hnu hnu ah khan an chimrel ṭhan ṭhiamṭhiam. Le kha bantuk tete khan thil kha a cang i cucaah cun khi bantuk pawl thil sining tete zong khi media he pehpar in a si ah a hotmi thil hi chim a ṭha maw ṭha lo timi zong khi kan tungtat thiam a hau i kan chim tik zong ah hin zeitiang rih dah kan chim lai. Chim lo ngaingai pi tiang zong khin um khi a ṭha maw ti bantuk kha issue he pehpar in kan miphun nih theih herhmi a si maw si lo timi kha tuaktan khawh kha a ṭha i kha cungah khan keimah hika hin biahaltu dirhmun zong in ka si ah hi bantuk bia ka van ruah hna tikah hin hihi cu mipi caah theih awk a ṭhami a si ko rua. Pumpak tonmi thil a si lo hi kong hi kan nation miphunpi nih ram nih a tonmi a si timi he pehpar in ka ruah ruangah a si i tuzaan kan i ruah tik zongah hin pumpak kong te khi a va sawh sual hmanh ah ram le miphun caah rian a ṭuanmi an si caah ram aiawhtu an si caah hin kannih i ka van focus pi duh dingmi cu nation aiawh in shudong point out kan tuah ding ah khan tuzaan caan ah hin hika hin a chimtu speaker caah siseh a ngaitu kan dihlak caah siseh mah te cu biahmaiṭhi bantuk in ka van chim duh ta i tuzaan kan biaruahnak kong he pehpar in se salai nangmah lei kap in na van chim duhmi te a van um ta sual ah. Vei caan tawite kan van pek ta lai i minute pakhat pahnih hrawng. Eh, siseh. Khasin tuzaan ah ka hin kan i tong kho hna i nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun tuzaan i ka i vai ah political and religion lei i ka hin a ngeitu simi Salai Albik Ceu zong hlei in nangmah nih na ka sawm caah na cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei ti. Ka min kha ka van remh ta lai Albik Lian. Albik Lian sorry. Na cungah tampi kan i lawm. I sisalaw nan theih bantukin tulio kan thawngpang kong he pehtlai cun thang ngaimi kha si. Tuzaan i ka chim dingmi thil pawl hi hohmanh i fialmi si loin CDF Hakha aiawh le atu i North America kanmah CDF Hakha supporting team pawl aiawh zong si loin keimah pumpak Laitlang ah hin ha pahnih hi ṭha tein a tlongleng ṭi kan si. Ui hnih ui thum zong aa tong vai ah a ka dong bakmi an si. Salai Sang Ling zong cun vai ah a riak ṭi ei ṭi kan si. Cun kan Salai Za Cung Lian zong cu ṭhiamṭhiam kan si i bia kan i ruah hna. I mah kong te tuzaan ah hin kan i an miphun le ram an dawtnak, Hakha khualipi an dawtnak le hlei in CDF Hakha an rak ṭuan lio i ralbawi pahnih an ṭuannak i Hakha khualipi an dawtnak, kan Chinram an dawtnak kong te kha tuzaan ah hin a hlei tein chim ka duhmi si. Cucu te cu tuzaan chim dingah a humet fial lo keimah pumpak lungduh tein ka han tuzaan ah ka chim dingmi si timi te kha pakhatnak ah ka han chim tak ka duhmi cu si. I an chiatnak, an sual an palhnak, cun zei ruang dah an i thah timi kha mah kong he pehtlai in tuzaan ah kei nih vai ah chim kaa tim lo. A ruang cu ongoing case zong a si, a kal cuahmah liomi case a si caah khan evidence a um hau, fact a um hau caah khan kha pawl kha kei nih a chungah zeihmanh ka theih lim lo caah khan kha pawl kha tuzaan ah langhter kaa tim lo timi te kha ka han nan zapi sinah vun chim ka duh. Cun a pahnihnak ah bialuka tampi um media thil tampi chim le relmi kha um ve. Kha kha pawl media i chim le relmi pawl ka dangdang i chimmi vialte kha kanmah le kan hmuhning, kan ngaihchiatnak, kan lungfahnak, cun atu bantuk hi thil kan tonmi thil pawl hi aho paoh nan rak tuar cio timi tu cu fiang tein a lang. Sihmanhsehlaw khakha vialte nak lak i a biapimi cu Salai Sang Ling a si ah, Salai Za Cung Lian a si ah, kan miphun le kan ram ca i sal kan luat khawhnak hnga ding caah zalennak freedom kan hmuh khawhnak ding ca i miphun i nun an i peknak kha kan philhpiak bak hna hlah timi kha ka han ka biahram bantuk te ah khan vun chim tak ka duhmi cu si. Cun ngaihchiatnak a tongmi ka han cingla rualchan vialte nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. Cun a pahnihnak ah Salai Za Cung Lian i a chungkhat a nu le pa u le nau vialte zong nan ruah ah nan lau lai, nan thinlung phun tam dang pin a um kho men. Nanmah cung zongah ka hin vai ah nan lungretheihnak, nan ngaihchiatnak, nan nan thlalaunak vialte zong hi hika hmun in kan i hrawmpi hna. Atu kan tonmi thil hi miphun zalonnak i kar kan hlan lio ah hin atu bantuk kan duh lomi thil hi kan cungah a cangmi si caah khan hi kap hnih chungkhar vialte kha nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna timi te khan ka hin kan biahram vun thawk ta ka duh tampi ka lo. Si, Salai kan i lawm. I kan i lawm ka van ti tikah hin cheukhat nih hin cun Laiholh na thiam lo ang ka ti tawn i ka van atutan te ah tlawmpal te ka van fianter ta lai. Online si loin hin offline ah hin siseh law kai lawm ka ti ko hnga pumpak face to face biaruahnak a si ahcun mu. Natin atu cu mipi nih hmuh khawh dingin bia kan i ruah tikah hin speaker lei nih an chimmi kha keimah pi lawng he bia ruahmi a si ti lo i cucaah cun mipi aiawh in bia an kan chimhmi kha keimah nih kan i lawm ti bantuk in ka van ti tawn tikah khin khi bantuk te ah khin a ruah zia nan ka thiam nak lai vei tlawmpal te hrilhfiah hau tukmi a si lo na tein khi bantuk tete zong khi comment a um tawn caah khan ka van tenh duh ta kai lawm si le Atu bantukin thil ruahlopi in kan van ton tikah hin hruaitu timi hi thil ṭha kan tuah lio ahcun a nuam tuk hringhran i kan i lawm tuk i ruahlopi in hi bantuk thil poipang kan van ton tikah hin hruaitu cungah hin khinh viar a si tikah hin thil hi a rak rit tuk hringhran. I atu bantuk thil hi CDF Hakha nih hin kan Chin miphun nih tonmi a si ko natein CDF Hakha in van la ko ning law mu. Mah ka zawn ah khan van i theithiam te hna usih law. Hi bantuk nanmah group chung in a van cangmi thil a van si tikah a hlei in nanmah kha ṭuanvo a ngeimi hruaitu nan si i nan tang i a cangmi a si tikah Zeitindah hi thawngpang na van theih tikah hin nangmah pumpak an siseh, na rianṭuanṭi hawi hna siseh, cun ramchung lei zong ah ralkap he hna zong hin nan i chawn bia pah lai i zeitindah hi thil a cangmi cungah hin nan van feeling na ning dan a si timi te kha a hram a thok ah ka biahalnak van si ta seh law. Siselaw hi pahnih cung i a cangmi thil hi ka theih zan cu chun nitlak bak hi rian ka ṭuan kho lo. I ka rian ka ruat lai lo ka ti ka rian hi ka palh dih hnak bantukin ka um. I keimah pumpak ka feeling nak pakhat a chim ka duh. Zei ruang kan ti si ahcun vai ah Salai Sang Ling hi vai khi mikawp nuam taktak si. I Salai Sang Ling hi. Vui hnih Laitlang ah uikhat Hakha in Tipi in Hakha tiang kan kal ṭi i a rak ka don i a nau le pahra he bia kan i ruah i vai ah a khuaruah ning, a mi chawnhbiak ning, a nau le nih an ṭihzah ning vai ah khuaruahhar si. I vai ah tu zong hi ka mitthlam hi a cuang peng. A mit chim holh rel, a mit au an tun hi tu hin ka mitthlam hin ka cuanter khawh rih. I khi mi philh awk ṭha lomi si Sang Ling he bia ṭha nawn te i ruah ahcun philh awk ṭha lomi si Sang Ling he mi chawnhbiak mi vai ah mi ka panh bak si. Cun vai ah Salai Za Cung Lian zong hi anih hi mi holh tam a si lo natein Salai Za Cung Lian hi dai te i rian a ṭuanmi vai ah midai a si Za Cung Lian hi. Mi fel ngai te khi si. I Za Cung Lian zong hi vui hnih thum kan i zul le lamhlapi tiang khi Kawl lei tiang zong kan i zul le zan hnih zan thum zong kan riak ṭi. Mah chung zong ah hin fel te bak in rian a ṭuan. I vai ah kan umkalnak tangka a cawlcangh ning a tawnghtham ning sayin saya a tlaih ning le hei ti bantuk tete vialte zong hi ka zoh tikah hin vai ah khi zei kan ti lai mi duhnung te si Za Cung Lian hi ka tlaihchan ngai. Biahrang ka khat chawnh ding zong hi ka siang lo tluk khan khin si phundang chim ahcun mu i vai ah ka khi vai ka hnak ka ka ten tuk vai atu lio hrawng hrang mah lio hrawng i thil a can tik hin hina pahnih thil a cang lai timi hi ka zuk bak lo mi si a ruah zong ka ruat bak lo i atu bantuk i thil a can taktak tikah khin zeitik hin dah ka thinlung ah chuak ti cun an hram te ah khin va um ning law vai ah va riak ning law ti khi ka duh. An buk hrawng te hin va riak ṭhan ning law Salai Sang Ling pawng hrawng zong hin va kal ṭhan ning law bia zong va ruah ṭhan ning law Za Cung Lian zong hi va kal ning law bia va ruah ṭhan hna ning law hi hna pahnih te hi kan Chin miphun nih herh ṭung hna. Nanmah pahnih hi Hakha CDF nan herh ṭung hna. Nanmah pahnih hi kan dohthlennak kan tei hlan lo paohpaoh vai ah tiah khin bia va ruah thluahmah hna ning law ti man tuk rumro khi ka thinlung bak in um. Ka sian hna lo ning mu. Khatlei in a ral ṭha mi si, a pumrua ṭha, mi chawnh biak nih thiam, khatlei in mi nun nem te si, fel le fai tein a rian a ṭuan mi si, Za Cung Lian zong hi. Atu bantuk i zeimaw thinvun i sum khawh deuh lonak karlak te i caan i a vun cangmi thil ka ruah tikah hin vai ah a zumh bak hi kaa sum kho lo. Khi a si awk a si lo ya an hawi le khom nunnak tampi a liam cang ṭung hi thil hi zeitindah a can khawh timi hi mah cucu keimah pumpak i ka feel bikmi dirhmun si. Cun ralkap hawi no vai ralkap dang zong hi an feel ngai. An feel ngai zei ruangah ralbawi rak ṭuan ciami an si. Za Cung Lian zong ralbawi ṭuan ciami si. Cun vai ah ral aa thawk ka te ti awk in an pahnih te hin a rak cawl lang cang lengmang cangmi an si. Cu si caah cun kan ralkap kan mino pawl zong hi an feel ngai te hi ca kan i kua hna zei maw tete u thawng kan thawng na thei maw an ti nan kan hngal maw cu bantuk thil a cang in kan ti an feeling ngai te asinain annih cu bia aa kammi an si caah khan kan biakam a dih tiang hlan lo hi cu kan kal lai ti bantuk tete hi cu an caah cun a chuak a langmi khi ka hmuh i cucu nih cun ka tha hi a ka thawhter. Mah belte hi hna kong ka theih tu hi cu kan chan chung teinak kan hmuh tiang zong ah hin hi hna pahnih hi cu an tonmi hei cu ka philh kho ding salo timi tluk tiang khin atu tiang ah khin ka feel ngai timi te khan vun in vun in let ko ning law. Se se na van chimmi kha a dikmi seh, nihin kan miphun nih atu bantuk thil dothlennak kan tuahmi ah mu kan i ruah lomi thil voikhatnak kan van tonmi a si tikah cun hi thil hi hmailei ah kan tuanbia ṭial thiam khi hei um hna sehlaw cu bantuk cu bantuk cun thil a rak cang tiah tuanbia ah a tang i chinchiah awk a ṭha ngaimi kan ti lai cu khi bantuk phunphai thil khi kan tonmi khi a si. Le kam khat lei ah cucaah cun hi bantuk thil kan tonmi kan miphun caah khin ngaihchia ngaingai thil pakhat a si. Le atu na van chim bantuk in khan cu hlan ah Salai Sang Ling kha cu rak theih ngaimi a si a mi kip zong nih mu. CDF Hakha zong hi founder a si ti bantuk zong keimah zong nih khin ca an ṭialnak ah ka hei hmuh. Cun nizan nai Salai Ṭial Bawi Ling nih video a van thlahmi te zong kha ka hei zoh, a biachim zong ka ngaih tikah ka lung a ka tongh ngai. Le kha bantuk nih atu bantuk in an kan liam tak tikah cun anih kha Brigadier General zong a si. Cun CDF Hakha ah khan upa hruaitu VP one ma si kha bantuk te pawl dirhmun zong ah a ṭuan balmi a si. Atu ah GS zong cu atu a kaptu Zacung Lian Zacung Lian zong cu GS a ṭuan lio si bochan ngaingaimi a si. Hi bantuk bawi upa dirhmun ah a ṭhu a rak ṭhu bal vevemi, a ṭhu liomi le ṭhu bal vevemi hna hi bantuk thil an van ton tikah zeitluk in dah ralkap pawl an thinlung hi a hrawh hnga maw? Le hi nih hin zeitluk in dah CDF Hakha hi impact a tuah hnga tiah na ruat? Impact a tuah lai tiah na ruat maw? Hi thil nih cun nanmah a phuaihsi zong a si ah ralkap thinlung zong a si ah maw? Siseh, hihi good question ngai kha si mu, ṭha ngaimi biahalnak si. Atu na halmi pawl hi hriamtlai tonbia zong ah hin hmun tampi ah hmuh si. I Burma ram chung kan hriamtlaimi tonbia zong ah hin tampi kha bantuk tete anmah bawi pakhat le pakhat cung i thil a cangmi ruangah hi ti bantuk le zei dangdang ruangah khin thil khi tampi hmuh si. Tangka ruangah maw, culoah ṭhutdan i cuh ruangah maw, siloah zei dangdang ruang ti bantuk tete hi atu i ṭawhlai i tonbia kan zoh ah khin hmuh khawh ngai si. Sihmanhsehlaw atu bantuk i thil a cangmi he pehtlai hin khat le kam kan ruah dih tikah minung sinak cun kan ngaih cu chia bak. I supporter lei zong hi kan ngaih cu chia bak. Hi hna pahnih hi ni hin vei ah khi zei kan ti lai. Kan sung ti khin ka ruah keimah nih ka ruah ning ahcun mu an pahnih te bak in kan sung. Vei ah Salai Sang Ling zong a nunnak a kan liam tak i Za Cung Lian zong vei ah a tuah ve bantuk cun zeimawzat cu vei ah TIE kha cu a kal ve cu hau lai i kan sung cang. Cucaah cun hi hna pahnih kan sunghmi hna ka ruah tikah hin CDF Hakha kan chanbau ngai ti ka ruah. Ralṭhat lei zong kan chanbau. Raltuk ahcun ralṭhat ngai hau. Cun miding mifel zong kan chanbau. I cucu te cu pumpak tu hi cu a kan fil ngai. Kan president te zong hi ka chawn kho hna lo nain tampi an thinlung khi zei kan ti lai khua tampi an ruat lai na ti ka ruah. Cucu sisehlaw pahnihnak ah atu bantuk i thil a cangmi kong he pehtlai hin CDF Hakha kan dirhmun te le kan sining te tu he zoh tu cun atu lio kan dirhmun cu kan miphun dohthlennak ding caah hriamtlai bantukin caan saupi ralkap kan dir lai policy kan ser lai i vai ah ti bantuk kha CDF Hakha policy a um lo. CDF Hakha policy cu 2021 nih a chuahpimi mipi dohthlennak i a chuakmi CDF an si. Kan dihdonghnak hnga ding zong khi fiang tein aa ṭial cia kan policy chungah. Cucu atu bantuk i mipi uknak kan phanh ṭhan tiang kha kannih kan kalpi lai. I cucu hnu cun kan rian kan i din lai timi kha nihin ni tiang hi kan policy ah a um i cucu dih hnu in an duh si le cun FA sinah maw ka khan ralkap ram le miphun ca kan ṭuan lai ti sila ram kan va ser khawh tik i a herh sila palek ah maw ralkap ah maw zei bantuk ah khi an va siauh te an va ṭuan te dah lo ah khan cun atu bantuk CDF Hakha cu mipi dohthlennak a dih in cun an rian aa lim ding si timi te kha kan policy a ṭha tein donghnak ding zong khi aa ṭial cia dihmi si. Cu a si caah khan kanmah chungah khin reng ti bantuk ngaingai i bo bu hnu hei ti bantuk pawl khi kannih kan reng a captain ti bantuk pawl khi pakhat hmanh kan chungah um lo. Cu a si caah khan dohthlennak ah a pahnihnak ah lahkhah pekmi an si lo, nihlawh kan pe hna lo. Lahkhah kong zong in a buaibai ding pakhat hmanh CDF Hakha chungah an um lo. I volunteer bak ka sin hin tiang hi an ruak hmanh i kan fim kho hna lo. Cu bantuk dirhmun i a kalmi CDF an si caah hin kha bantuk thil pawl nih hin CDF Hakha hi a dawn lai lo ti tu hi cu ka zumh ko. 100% ka zumh ko. I tutiang te zong kan i chawnhbiak nih hna ni khat zong ah hin cucu thinlung cu zei si paoh ah kan bawi le zei bantuk thil hmanh cang seh law nunnak kan hawikom zong liam seh law a herh ahcun kan inn le kan lo zong kaang seh law kan biakam tu hi cu kan policy ding te kan kalpi lai ti bantuk tu hi cu an biachim an hnathlam ahcun a leng ko. Cucaah cun CDF Hakha chungah cun zeihmanh i cuh i kalh awk um lo. Sinain zeimaw tete ahcun an bawi le anih ciat a rak duhdoh pa zong an um kho, Salai Sang Ling a rak duhdoh pa zong an um kho. Sihmanhsehlaw khakha man tu ki pumpak khi suai kan ta lai cu mu. Khi mah phun tu kha cu kan dohthlennak i kan goal a si lo, kan hmuitinh a si lo. Kan dohthlennak kan hmuitinh cu kan mipi zalennak si, kan Chinram zalennak si, mipi uknak kan duh ca hi kan thawhmi si caah khan kan chungah zeihmanh cu kan bawi a ṭuan te tikah cu a ka pek te lai, cu bawi ka ṭuan tikah cu bantuk reng ka hmu te lai i cu bawi ka ṭuan tikah cu bantuk business rian a ka pek te lai timi khi CDF Hakha kan policy pakhat hmanh a um lo caah khan hi a tonmi thil khawndennak anmah pahnih kan ralbawi hna cung i pahnih hna caan karlak te thin i sum khawh lonak ruangah cangmi ruangah hin CDF Hakha policy le CDF Hakha chungah zeimaw rawhralnak ti bantuk tu hi cu a um lai lo ti tu hi cu keimah i atu tiang i ka hmuh ning cu si. Mah ti khan vun in let ko ning law. Se se ṭha ṭha kan i lawm. Atu kha tuan deuh na van chim bantukin voi zeizah dah Laitlang lei ah khan nang kha na tlawn cang kha? Vui sarih si. 2023 in mu. Voi sarih tlawn khawh cu a fawi lo te. Rianṭuan timi hi a ṭuan sawsawh lawng si loin rianṭuan ti ahhin cun atu bantuk boruak dirhmun le bang ahhin cun caan pek, va tlun kal hau, mah le phaisa dih hau, kha bantuk si ruangah khan hruaitu ṭuan timi hi atu lio boruak dirhmun ahcun a har bakmi a si lai. I nan tonmi cungah kan feel piak ngai ve hna. Le voi sarih na tlung cang i an sining hi atu na chim bantukin khan naihniam nawn tein khua zong a tlawngṭi balmi nan si tikah cun upa rianṭuantu na si tikah cun caan ṭialmi tete kha ka zoh tikah VP in a tla le a donghnak cun ṭatta a si le ti bantuk a cheukhat nih khan a rianṭuannak in an hnawl le ti bantuk a si i rian upa dirhmun in khan a van tlak tikah cu pawl he cun a dotdot in van ruah tikah thil sining cu rianṭuantu upa nan si bantukin na theih lai i a lenglei zong nih khan ca kha an ṭial pah lengmang ko i atutan ah bia kan i ruah tikah chim awk a ṭhami cu fiang deuh in thil sining kha kan chim kho ko law ti kha ka duh. Maw mipi han ah transparency um tein le pumpak i mawhchiatnak kha tutan kan chimmi ah hin a si lai lo. Ram le miphun ca rianṭuantu an si caah kan ram ṭhatnak a si ahcun a ṭhatnak ning in kan chim lai. Le chambaunak zawn te a si ahcun cuka zawn te cu timi kha si lai. Sinatein atu cu ongoing thil a si ruangah khakha cu a chimtu nih khan tungtat thiam te ko law te. Zei ruangah dah hi thil hi a can ti ah na ruah timi hi ka biahalnak van si seh law. Siselaw, voi kha anmah an pumpak kong bantuk te kha vun chim ta ka duh i, i mah hnu cun atu i na vun halmi ah khan ka vun lan pah te lai i. Tutan i na vun halmi VP a ṭuannak le cun ralbawi a ṭuan i a rian an channak kong le tutan i a thihnak kong hi aa pehtlai rua lo ti hi keipa dirhmun si. I pehtlaihnak a nei lo. I cucaah cun i hi ralbawi cu kannih CDF Hakha ahcun election system i kan kal caah khan kum hnih voikhat election i a kalmi kan si caah khan amah lawng si lo mi tampi an i thleng ko, an i chang ko. I kan president zong hi zeimaw caan ah president khan rak chan ko ti bantuk khan a si i GS zong hi an i chang ko hna, ralbawi zong an i chang ko, ngun vai ah khi finance secretary pawl zong hi an reng an i chang ko hna. Cun vai pawl zong hi aucheu yi lei tlaitu, pingya yi tlaitu, titṭaw lei tlaitu ti bantuk pawl zong hi anmah le an kan dah cio hin an rian hi an i thleng peng ko hna. Hi cu can i tutan i a thihnak kong atu Salai Sang Ling ka a tonnak kong he pehtlai hin hi an rian i thlen nawnnak kong ah hin cun zeihmanh pehtlaihnak a ngei rua lo ti hi keimah ka dirhmun cu si. Hi mah te kha vai ah biahram bantuk a vun chim ka duh. A pahnihnak ah ka chim cang bantuk in Sang Ling hi anih hi mipum ṭha si. Cun amah hi vai ah khi zei kan ti lai a hmet lio te hrimhrim hin mi hawikomh a rak thiammi si Sang Ling hi. Hi a tonbia an ka chimh ning ah hin vai ah university siang a rak kai zong ah hin zeimaw tete university a siang kainak zong ah hin hruaitu ti bantuk tete a rak ṭuan lengmang. Cu lawng si loin COVID lio ti bantuk 2018 lio 19 lio hrawnghrang zong ah hin Hakha mino rual student pawl an rak i sawm hna i CNFA zong ah hin ram kong rak kan chim u ti i an rak ti hna i cuticun mino vialte zong hi amah aw an hi tam ngai rak i tel. Kha bantukin politics zong hi ram nai ngai zong a rak fiang ngai mi Sang Ling hi. Cun vai ah atu i CNLD timi party zong ah khan mino hruaitu a si ti kha an ka chim bal. I ca zong hi thiam an ti Sang Ling hi mu ca zong cathiam zong si an ti. A pumrua he ka chim bantukin kei hi ka ngan pah ko rua ka ti Laimi ahcun kei mah tia bak si. I capo hi kan sai pah i kan tlun le kan kal pah hin vai ah a ralkap nih hin amah a zulmi Sang Ling a rak zulmi ralkap nih hin Sang Ling cu vai ah an upat ngai an dawt ngai. Mah bantuk i an kan ṭhithruai tikah khan an vai an kan zulh dawi tikah khan zei khi dah a lo ti si ahcun a him khunmi kan lo ko cu. Na vun fiang thiam ko lai. Ke kan thinlung a dam khun kan sek khun mi khi a lo. Zei ruangah a ralkap bawi pawl a raldang bawi pawl zong nih khin an upat ngai te. I ma cucu Sangling chungah hin ka hmuh mi si. I a ton bia te kan zoh si zongah Hakha mino ah hin rak bochan mi a sinak le kan Chinram ca zongah hin rak bochan mi keimah hna cu kaa chor ngai dohthlennak hi kan tei ni ni khat hna cun hi hna pawl nih hin kan ram an kan hruai te lai i tunu kum hra cun hi hna pawl kum 40 in vun phan lai i kan Chinram an kan hruai te lai timi ka ruah hin atu te hin ka ngang ngai ngai bik hi si. Cucu Sangling cungah hin ka hmuh ning si. Ruah kan ei pa capo ka chim ak chim to hiam hi nang hi ka dua na nau le nih atu khen in dawt ka ti a pu thawng kei cu ka nau le hi vai ah phun dang ah ruat hlah vai a herh caan ahcun chim an hau ka cu fung zong in ka tuk pah ko hna a herh caan ahcun vai ah ṭhuat vel an hau ko ka ti ahcun ka chimh pah ko hna kan i thawk ka si ti kha a rak ka ti i a hmaan ngai lai ti zong ka ruat CDF cu i thawk ka cun Laimi cu zeimaw caan ah ralkap cu a zulh kha har ngai ti ka cun mu e mah zong a si kho cun a pahnihnak ah kan kal i ruak phak lo ah khin ka tha ba pa amah zong vun ba pa kan holh ti lo pu thawng kan zoh lengmang i nangmah i paih bak in ka or na chuak tuk ah ka ti kan i pai ta lai ti si ko cucu ka vai ah khi ah ya mi hi ka ti vai kei la paih lai hi bantuk hi ka zuam pa ve cucu ya mi kan i pai tak kha maw ka ti kan mah pahnih thum lawng phai paih kha la ka duh ve lo i paih ve ve ke ka teng ahcun mi lak bak khan ka teng ve ko seh ka teng sala mi lak bak ka teng ve lai ti phun ke ka thinlung i chuak i ah tha bak keimah zong ka zuam phun si kan i pai bak lai e vai a tiah ka rak ti mi cu capo cun ka tha ba zong khi ka damter hei chim duh mi cu Salai Sang Ling hi bantuk hi mi kom thiam khi zei kan ti lai a pum ruapi that pah tikah khan mu Sang Ling ka uar ngai cucu si cun a pahnihnak ah atu i Za Cung Lian hi si Za Cung Lian zong hi mi dai te si ni hi mi dai te si a sin ah hin bia tampi hi kan chim ngam tuk lo keimah zong bia ka chim ngam lo tukin zei ruang ah mi holh tam salo nih kha natin sayin sia ṭha tein a chiah ton bia hi ṭha tein a ṭial na tahchunhnak ah ralhrang kan tlaihmi an tlaihmi a si zong ah khan a kum ṭha tein a chuah ni thla ṭha tein a ṭial dih khuazei khua tiang ṭha tein report a chiah dih vai ah mah di cun mi operation tuahnak kong ti bantuk tete zong hi amah secretary a ṭuan nu hin cun report the lai atu bantuk hi thil tete kha kan hmu kho ngai. Kan i zulhkhalhnak ni khat ah hin anih hi vai ah khi bia tampi a chim lo caan tadin a pauh lo ngai te anih hi a bak ngai ka ti atu i vai hi mu ciat hi cu bantuk kha bantuk kan kal lai timi aho hmanh nih kan thei lo he ralkap pawl zong kan thei lo pu thawng macu macun si i ti maw kan ti khoika lei dah kan i ti bantuk khin ralkap tu den kha kei cu ka thei ve bak lo ka dua lio ka ti ti bantuk khin information zong kha a thu kho ngai khi a thiam ngai rak vai hi mu i Kawl lei tiang kan va phanh tikah Kawl lei zong ah hin vai ah khi zan hnih le ni hnih vai ni thum luklak kan rau mah chung cu kan i zul ṭi i kan information a pauh bak lo ya bak kai i vai ka uar ngai si cu cu thi atu bantukin rian ṭuan a thiam ngai mi si cun ralkap hi ani a holh a tam lo tikah vai ah khi zei kan ti lai ralkap nih an tlaihchan ngai ve an tlaihchan dan i phun dang te si ṭihnak launak um lo te khin zaang tein cia te an ruahnak khi bantukin an feeling zong an chim khawh i anih kha ma cu cu ci a si ci thi an ka chimh ning ah hin anih hi pastor pastor innchungkhar i a ṭhangmi si caah hin atu bantuk tein Utah te i thil a umnak zong a si men lai ti ka ruat hi mah te kha cia ti a um tu ning cu si I tutan i thil a cangmi election kong he pehtlai tu cun Salai Sang Ling hi 2021 ah hin atu i founder tiah na vun timi zawn ah khan CDF Hakha rak derh lio te ah hin amah hi rak derh lio te hrimhrim ah a rak tel cangmi si. Vai Sang Ling hi mu. Cun sandah piah lio hrim hrawng hrawng te zong hin vai ah mi khi zei kan ti lai vai ah a rak bawm cangtu hna security rak lak piaktu hna sandah piah ding zong ah hin atu Salai Ngun San Awng te pawl ah hin lam a rak hruaitu hna an si mah hi mu. I vai ah khi a thawk ka te hrimhrim zong hin ralbawi rak pek a si ralbawi rian an rak khinh i cuticun ralbawi rak ṭuan colhmi si Salai Sang Ving hi. I cuticun a ṭuan i 2023 i vai ah khan thimnak ah khan vai ah ralbawi kha vai a dang nih an chan. Cu dih cun ma khan vai VP1 kha ma khan an thim i cun 2025 October si ma ka ti ma khan atu VP kha dang nih an vun chan ṭhan i cuticun a reng umtu ning te tu vai a rian umtu ning election nih a kalpi mi a rian umtu ning te kha si. GS zong hi cu bantuk ṭhiamṭhiam kha si i GS hi 2023 in vai ah khi secretary a rak ṭuan i cuticun atu i vai tiang hi naite election zong hi anih kha cu vai a ngei lo bantuk in khi tam ngai te nan uar ngai ve mi khi rian ṭuan zong fel ve i cuti te cun GS zong thimnak te hin atu bantuk GS zong a rak phan ve mi hi si. I cu bantuk te hin an pahnih kha si i tu an i thimnak kong le election an rian kong ah hin atu bantuk i thil a cangmi hi cu vai an i khawndennak kong hi cu atu CDF Hakha i vai ruang ah cun election ti bantuk kong ruang he pakhat kan aa pehtlaihnak a um lo. Hi an i khawndennak kong tu hi cu ongoing khi case a si rih caah khan a chung taktak i thil a cangmi zei ruang ah dah can siseh zei ca dah can siseh ti bantuk khi cu zei ka ti lai zeidah evident a si zeidah tete ṭha a si ti bantuk pawl hrawng tu khi cu a ṭi theih awk a har ngai te i kan ralbawi te kan ṭiatu ci te zong nih khan atu tiang kha cu an chimrel mi zeihmanh a um rih lo tikah mah pawl kong kha cu atu hi kan hal hna zong ah khan chim awk a har ngai i online hrawnghrang ah khin a phun tampi khin an chim an rel natin vai ah keimah zong nih khin vai biaceihnak taktak kan timi ahcun tete ṭha zeitindah thil a si ti pawl tu kha cu amah le sining te khan ceihnak khan kha um te lai i timi te tu kha ka hin vun in let ning law i online kan ṭialmi kan chim kan relmi tampi lak zong ah a rak ṭialmi tampi lak zong rak philh bak hna hlah ti ka duhmi cu hi hna pahnih hi an ṭuan lio caan ahcun kan miphun a dawtu pasal an si. Kan miphun a vengtu pasal an si. An nunnak an thap ngam, an caan vialte an thap ngam, an zeizong vialte an nu le an pa, an u le an nau kaltak in kan miphun ah rian a ṭuantu an si. Timi te kha tuzan nan si zong ah hin tlawmte vun chim chap te kha ka vun duhmi cu si. A vun sau deuh sawn dik ma? Se khaka zawn ah khan cuti si ahcun GS lei ah khan tlawm palte van pial ta tuah usih law atu cu GS cu thong ah an thlak cang ti cu va theih a si i mah hihi CC nih maw ṭuanvo a lak lai asilo sile CDF Hakha nih maw bia nan ceih lai zeitindah next process a kal ning a van si hnga? Si, hi kong hi cu policy le upadi ah khan a vun i sai dihmi kha si mu. Kanmah CDF Hakha ngeihmi upadi le policy ah khan a vun pehtlai dihmi kha si. I case hi vai kan ti lai. Chinland Council case le atu bantuk i CDF Hakha kan dirhmun khi khika va apnak kha ding tiang ah khan zeitluk khan in dah thil a um le zeitin dah thil a can ti pawl vialte zong kha tuaktan tu khan um lai. I anmah hi atu bantukin GS dirhmun pakhat a si. Cun Sangling zong atu kan chim bantukin CDF Hakha rak thawknak ka tin ralbawi zong rak ṭuanmi si caah anmah pahnih hi vai ah khi zei kan ti lai kan hruaitu bantuk an si caah khan vai vai deuh te hin cun thil hi cu an zoh men lai ti ka zumh. Fair deuh te tu hin cun CDF Hakha zong nih hin a sersiam men hnga ti ka ruat i zeitin zeitin dah kan sersiam lai ti bantuk le zeitin dah kan kalpi lai ti pawl tu hi cu ralkap lei zong nih fianhnak zeihmanh an tuahmi cu um rih lo. I direct pin CDF Hakha nih zeihmanh review tuah loin zeitindah thil a cang timi tuah lo direct cun direct pi khin cun Chinland Council te hna TI zung ti bantuk NUG TI zung ti bantuk hna khin cun an apply ka zum lo. I CDF Hakha tu nih khan zeidah evidence si zeidah thil dah can hihi kanmah nih ceih khawhmi si ma lo zeitindah thil a um tu ning ti vialte tu kha an zoh dih hnu ah khan a herh hai ning tu khin va tuan te ding cu si hnga i cu si caah khan direct pin ah hi cu vai ah ralbawi an si caah direct kan Chinland Council vak ko ti bantuk zong kha a cu a khe a vai te kha um dih ko lai. Chinland Council umtu ning le thil kal ning le local pawl i an biaceih ning umtu ning zong kha tha tein systematic kha um dih ko caah khan policy kha um dih ko caah khan kha kha tu kha cu a vai ah anmah khuakhang laireltu nih an vun ceih cuahmah lai kanmah sin lei cun zeihmanh kan theih khawhmi um rih lo timi te khan vun in let ning law. Okay, siseh. Atu tiang ah hin zei ruang ah dah hi kong he pehpar in CDF Hakha nih hin ngaihchiatpinak ti bantuk mu GS pa kong cu a va si lo hmanh ah a thimi pa caah hin zei ruang ah dah atu tiang ah hin statement ti bantuk hi nan chuah lonak a ruang a si? Mah hi a reason chim awk a ṭha maw? Sisalaw mi hi kong he pehtlai hin case a kal cuahmah liomi a si caah khan zei ruang ah dah an chuah lo zeitin dah si timi tu hi cu fiang cun ka thei kho dih lo natein hlat cuahmah liomi khat le khat atu bantuk i ralbawi veve bantuk khan kan hruaitu veve an si tikah a rak ṭuan sau zong kan hruaitu rak ṭuan balmi si tikah khan ralring deuh tein rian ṭuan a hauhnak zong kha a si lai ti ka zumh. Cun a pahnihnak ah khat le khat karlak ah lungfahnak, ngaihchiatnak kha ke zei kan ti lai a ṭhang tuk sual lai ti bantuk zong kha an ruahmi thil tampi um lai dah ti ka ruah. I an ruahmi cu um ko lai zei ruang zei ruang set ah timi te belte ka cu keimah lei cun ka theih khawhmi si lo i zei ruak ti si ahcun atu bantuk i case sang ngai bantuk a vun simi zong si cun case a kal cuahmah liomi vun dawi cuahmah liomi si caah khan nan theih bantukin Laitlang lei kan Chinram te hna cu ramdang bantukin constitution ṭha ngaimi le ti bantuk i si lo dohthlennak nun kan vun i thawkmi kan kal cuahmah mi thil a si tikah khan i mah he ko zong he khan ka vun tongtet pah tikah khin vai ah ṭha te tu in chim caan tu hi cu a um te ṭheo lai ti ka zumh keimah ka zumhnak a mu i kan president te maw pakhat khat nih hin ni ni khat hi cu fiang deuh chim caan zong um kho te men ko a ti cu kan thei kho dih ve lo natin i mah hrawnghrang hi cu a si men lai dah ti hi keimah ka ruahnak vun chim ko ning law. Siseh siseh kan i lawm. Atutan thil a cangmi kong he hin pehpar in hin tuzan bia kan van ruah tikah hitihin van peh keimah keimah lei in maw keimah lei ka hmuh cuanh ning in khin hitihin van cuanh point of view van tuah ka van duhmi cu atu thil kan tonmi hi phundang deuh te a si. Asinatein issue problem timi cu a reason a cause kha a um dih i atu i CDF Hakha nih nan tonmi lawng hi CDF Hakha nih an ton ti si loin khan ka van chim duhmi cu a hram a thok 2021 tein khin kan dothlennak van zoh tikah khan atu CC le CB tiin khan ṭhennak a van um. Ṭhennak a um le cu zong cu a root cause a reason tampi ruangah khan Chin miphun kan dirhmun ah i ṭhennak fakpi a van chuak. Mah cucu Chin miphun nih kan tonmi a fak ngaimi tuanbia pakhat a si. Atu tan ahhin kum nga kar kan van hlan hnu ah mah le mah maw bawi ralbawi a simi thahnak kan van tonmi a si. I sihmanhsehlaw ka van chim duhmi cu zeithil kan tonmi paoh kha issue problem kha a reason a um dih, a cause te kha rak um dih duhsah duhsah tete in. Mah khakha handle thiam lo tikah atu bantukin thil a cang tawnmi a si. Le ca pakhat ka relmi cu atu zapi nih kan theihmi cu experience is the best teacher kan ti. Asinain cu experience cu cu good experience kan timi khi zei kan ti lai bad decision in a rami a si ti si. Bad decision in a root khawt deuh kan van coih si ahcun bad decision in a ra. Cu bad decision timi cu zei kan ti lai kau deuh in kan chim a si ahcun daithlang ruang zongah a si kho. Tuan tuk in lungrang tuk ruang zongah a si kho. Cun lungrang tuk lo ruang zongah a si kho. Tahchunhnak ah ka van lak si cun a luan ciami caan ah kan Khrihfabu ah leadership kan tuah. Saya Chan Chum Hei nih leadership an kan tuahpiak. Cu lio biahalnak ka tuah i mah lio ah kan senior pastor pa Saya Thla Or nih hrilhfiahnak an kan van tuahpiakmi cu decision making timi ah the right decision making tuah zia thiam a herhnak kong kha a van chim i cute cu ka van langhter ta lai. Mah cucu zeitindah a si ti si cun mi pakhat pa nih ram a vai i ngal rual kha an rak ra. Ah, a hnu deuh ah a hnu deuh ta ka bawh lai a ti a ngan nganmi pawl kha an kal le a donghnak ah khan cun a fate lawng kha van tang cang. Maw? Le kha tikah khan a fate lawng kha a kah i next ah khan a va bawh ṭhan i ah atu cu a hram a thok ah a van chuakmi bak ka kah lai a ti tikah a hram a thok a chuakmi kha a fate kha a kah ṭhan. Le cucaah cun decision making timi kha a rak biapi tuk. Kan Chin dothlennak hi a hram a thok in decision making kan tuahmi ah khin cu bantuk in the right decision kan tuah khawh lonak zong um lai bad decision timi chungah khan neglecting daithlan sual ruang zongah a point pakhat khat te kan daithlannak um ruang ah mu kha bantuk ruangah atu bantuk in ṭhennak a umnak zong kha si lai i ka van pehton duhmi cu align ka tuah duhmi cu nihin ni caan ah CDF Hakha nih kan tonmi thil zong hi ka ruah tikah amah Salai Sang Ling le GS pa Za Cung Lian lawng nih tonmi thil si loin Hi thil tonmi hi CDF Hakha in khin van zoh ko usih law khi chungah khin admin ah tlawmpal te a chambaunak a um kho men ti zong khin ka purhdah pah hi boruak analyze ka van tuah tikah thil kal dan ka zoh tikah mu cu ruangah decision making ah khan neglecting a um deuh ruangah maw atu bantuk thil a cang maw asiloah vei okha bantuk kah caan ah kah loin decision thil tuah caan ah tuah loin thil a rak si tikah atu bantuk anmah pumpak la pumpak maw thil a van cangmi zong khi a si kho i cucaah anmah pumpak lawng in si loin CDF Hakha pi in khin van hal le van cuanh tu a si ti ka duhmi cu administration nan i hruainak ah a lu lei nih nan i hruainak ah hi thil kan tonmi thil hi zeidah a cause a si, a chambaunak a um, rua ti na purhdahmi doubt na neihmi a um ma hi kong he pehpar in? Siseh, atu mah na vun biahalmi hi vei ah khi zei kan ti lai khi biapi ngaimi vawleipi tonmi zong a si i atu kanmah CDF Hakha nih kan tonmi si hriamtlai dang pawl zong nih hin an rak ton pah lengmang mi tonbia phun khi in khin vun in let ning lo mu khi atu kan thil a cangmi he a biapi ngaimi si. Zei ruang dah kan zei ruang ah dah hi thil hi a can kan ti si ahcun minung sining minung khuaruah ning hi chan hoih in aa thleng lengmang. Thil sining nih a chuahpimi hin minung kan khuaruah ning pi zong hi a thlen ve. Tahchunhnak kan chim tak a si ahcun America ram ah hin khi industry pawl hi a tam tuk kan ṭhang kan ti ko seh mu. A ṭhang i minung kha seh bantuk khin an kan hmanh ve. Seh pakhat ah khin an kan zuamcawhter i seh kha an kan rat tawk khan minung kha kan ran ve hau. Kan kal hau cang. I mah kha tahchunhnak ah nangmah le keimah hin kei hi ka pum rua bang an deuh seh law kei nih cun ka chei hnga na ten nang nih na chei lo kho men lai cu. Mah seh kha mu limit an kan chiah piak mi kha. Naten a pum hme deuh mi pa kha tiah ti la kha vun ṭhuk awk khan la lak lo hai fawn ṭung. Ti bantukin ka hei chim duhmi cu chan hoih in khan thinlung hoih in khan cu nih cun khi zei kan ti lai stress nak thinlung zawtnak rampi zawtnak society zawtnak buainak ti bantuk khi chan hoih zong in thil hi tampi aa thleng tawn. Cu chungah cun minung kan thazaang kan khuaruah ning cio aa dangmi nih khan a cohlan khawh ning nih khan makha bantuk kha a hlei in buaibainak hei ti bantuk pawl le atu bantuk hi khawndennak ti pawl hi a cang duh ngai ṭheo tawn. Makha zawn kha policy in vun tlak i policy in vun sersiam ṭhan colh lengmang a haumi dirhmun kha a si i cu zong ah cun hruaitu le zong nih kha tahchunhnak ah hi pa nih hi a celh lo hi hi pa nih hi a celh hi hi pa nih hi a duh hi hi pa nih hi a duh lo phun si ti bantuk tein policy pakhat le cu bantuk thinlung put a ngeimi pa pakhat karlak ah khan khi zei kan ti lai consult tuah thiam ngai kha hau. Okay. Fianh thiam ngai, tuaktan thiam ngai kha hau. I tutan ni vai ah hi bantuk a cangmi kong he pehtlai hin CDF Hakha policy zong chanbaunak tampi cu um kho ko. Cun vai ah tlamtlin lonak zong a um kho ko. Cu ve bantukin hriamtlaimi dang tlangcung hriamtlai pawl dang zong ah hin tampi tonbia um. I a hlei in kan Chin rammi hriamtlai tonbia zong ah hi bantuk tonbia hi zeimawzat a um cang. Cu lawng si loin America ralkap zong ah hin zoh u law Fort Wood ma rak si cu ka vun philh kha. Cu lio hna mipa pakhat nih thil minung pali panga rak kah hna ka ralkap chung bak ah. I khapa na ka tuak ulaw America ram ralkap training ṭha tein a dih bak mi si ko cu. Kha man tuk hna nih an ralkap hawi hna kha ma ti khan thil kha ke hi tluk training a ṭha mi ram zong khan kah si ko ton si. Cu a si caah khan kha bantuk pawl thil kha vai ah khi zei kan ti lai policy challenge pawl le atu bantukin thil sining khuaruah ning nih khan zei kan ti lai a rak brought out lengmang mi a rak chuahpi lengmang mi si caah hi bantuk zawn tu hi cu CDF Hakha level zong in tampi kan i rem hau rua ti ko ruah. Cun kan Chinram mi hriamtlai mi hna kan dirhmun zong in kan i rep zong hau mi tampi um kho. Kan society kan mibu umtu ning zong in kan biachim le kan holh rel pawl kan dohthlennak hi kumpi kum nga chung kan kalmi kan dohthlennak hi kan biachim kan holh rel pawl hna tiang zong khin zeimawzat cu rep chin lengmang kan hau rua te ko ruah. Mah khakha cio kha atu i ke zei kan ti lai kan mino hna thinlung a phor kho an um i a phor kho lo an um. I mah bantuk zawn ah khan zeidah a cang kan ti si ahcun thintawinak khi bultan i khuaruahnak ti bantuk caan karlak caan tawite ruahnak a vun pial sual ahcun meithal zang hmeh te hna cu thil fawi te si cang cu. Kha bantuk si kha atu bantuk i khi kanmah cung zong ah hin hmailei zong ah hin CDF Hakha kan dirhmun zong cun i thlen a haumi tampi um kho. Cun Chinland Council zong tampi i thlen haumi tu cu um kho ti tu hi cu ka dirhmun a si. Cucu thil sining ṭhan ning nih minung ṭhan ning nih a chuahpimi hoih hoih in policy a thleng nawng kho deuh paoh hi an ngan dam deuh ve ko. An bu zong kha a dam deuh ve ko. I mah zawn tu kha cu al awk um lo si rua ti ka ruah. I atu bantuk i thil kan tonmi kong he pehtlai tu hin cun CDF Hakha a palh bak si lo le hruaitu lei nih decision an tuahnak ah hin palhnak tampi um ko timi vai ah lak in kan policy tu hi cu dusa deuh tein i review cio cu kan hau ko. Kan mino hna an straight deuh cang, kan ralkap hna an thaba deuh, asilole ei le din zong ah vai ah an har deuh chinchin, raltuk ah an nunnak tam deuh a liam chin lengmang tikah khan hi bantuk zawn hi cu kan policy pawl zong hi a herh ning in cun i remh deuh le tharchuah deuh cu kan hau ko rua timi tu hi cu keimah zong i ka hmuh ning cu si. I zei a va si hmanh ah atu bantuk i thil a cangmi zawn tu hi cu ahohmanh nih cohlan awk ṭhami si lo. I vei ah khi zei kan ti lai. Tuan deuh zong ah khan ciat kong te kha thongtlaknak kong te zong khan a vun chimmi kha si. Ciat zong cu atu ah vei ah a tuah bantuk te khan Hakha CDF TIE biaceihnak kan timi kha cu a yin ve ta ko lai. Ṭha te yin sai dih lai thil sining vialte kha cu evidence he tete ṭha khan ṭha tein biaceihtu nih khan a ceih te ko lai timi tu kha cu ka dirhmun si. Atu lio tu kha cu anmah an kan chimh ning ahcun thong chungah um lio si timi tu kha cun hei kan chimhmi si. Cu ca khan atu bantuk i kan can ti lo nak hnga ding ca tu hi cu CDF rianṭuantu si zongah supporter kan si zongah kan rian nganpi si. Kan Chinram dang ka dang chung hriamtlai bu pawl sin zongah atu bantuk i i ṭhencheunak, i hmuhthiam lonak, kan bia le kan hmuang le kan ka kan lei le kan dang vialte zong hi dusa deuh cio deuh te khin khi chan hoih in a kum a sau hoih in kan thabat hoih in khin zeimawzat hi cu i rep kan hau ko rua ti bantuk tu kha cu keimah ka dirhmun zong si ve timi khan vun in let ko ning la. Se ṭha ṭha kan i lawm. Se ahohmanh hi a tlingmi cu kan um lo i i hruainak ah CC zong a si ah CDF Hakha a dangdang cio zong kan si ah mu hruainak ah cun chambau mi tete kha um ko lai i kan tling lo i. Natin kha bantuk Chambaunak tete kha Kawl holh in kan chim sin phih shut lengmang kha kan hau. Cu ruangah cun experience is the best teacher tiah kan timi kha a si, a sullam cu. Le cucaah cun kha kan van halmi kha hika hin a ngaitu zong an si ah hika hin hi kan nau le pahnih hna kong kan van chim tikah hin mah chungkhat lei kap nih khan mah anmah lei kap tu khan i lak loin khan Tuan deuh ah ka chim bantuk khan keimah nih ka point out duhmi, ka focus duhmi cu hi bantuk thil hi next ah kan miphun nih kan ton ti nakhnga lo, kan i ralrin nakhnga mipi kan si ah, ralkap kan si ah, ralbawi kan si ah zeitindah kan i ralrin thiam deuh hna timi kha a si i hika zawn ah hin admin lei a tlaitu kha khaka lei kha van focus deuh kha ka van duhnak a um i A ruang cu caan ṭialmi tete kha keimah zong nih ka hmuh ve. Chim awk ṭha maw ṭha lo ti zong cu biatak tein ka ruat. Asinain atu bantuk thil ah hin kan miphun i kilvennak ding caah tiah maw chimrel kha a ṭha ko rua tiah khan ka ruahmi tete zong kha a um i cu bantuk tete cu atu kam khat lei in mithi pa lei kap in kan chim a si ahcun Meithal te pawl zong khi a puah timi te pawl zong khi caan ṭialmi tete cun upa dangdang he bia kan i ruahnak tete zong ah khan an chimmi tete khi pakhat pahnih ka theihmi um. Le tuni bia kan i ruah lai kan ti tikah khan hika hin zeilo nih a van zeilo ṭhizel ṭhizel buhcak ti si ko mah hi a min taktak si hna maw ka thei ve lo mu buhcak kan timi khi mah a min cu vei a si ko hna le amah nih mah hi van hal tuah law a ti le mah te cu Flyer ka van tarnak te ah khan a van ṭialmi a si caah khan hihi ka concern pahmi a si. Le kan van halnak a ruang zong cu mah The Chin Post nih a rak chim cang rua. The Chin Post a chimmi ka ngai lo i mu. The Chin Post nih a chimmi chungin mithi pa le a naule hi sinak reng zong tlaihmi a ngei ti lo timi le datsi hna khua caan ah a zuar pah timi Cun inn an ṭhehmi kha mipi nih pekmi inn sakmi kha a chim duhnak cu mipi nih pekmi ti cu ramleng lei in phaisa kan thawhmi ti bantuk kha a chim duhnak si men lai. Kha keimah inn ti phun in an buai caah zeitindah a si ti pawl zong tam nawn in kan halpiak te tuah mithi pa dirhmun kong he ti kha a si. Le nihin ni caan ah dothlennak kan tuah tikah hika zawn te hin van focus tuah usih ti ka duhmi cu hika hin inn kha amah bawi a si lio ah rak sakmi si ṭheo lai i mah khakha amah bawi a si lo hnu ah khan va ṭheh ding ti bantukin a van si. Cun kan theih tuk ngaimi cu a bengh timi kha a si i mu. Kha bantuk kha a van si i hika hin datsi hna khua caan ah a zuar pah ti bantuk a si tikah personal interest deuh in a kalnak maw a si hnga ti zong kha hika zawn ah hin van cuanh khawh a si i leka hin ka van hal duhmi cu Rengh zong an ngei ti lo timi le datsi hna khua caan ah an zuar pah ti bantuk maw inn a ṭheh timi bantuk hi bantuk datsi an zuar timi bantuk zong hi a si maw si lo timi te kha clarify van kan tuah piak ta law pakhat. Cu khawh cun a hmasa i bia kan hal duhmi kha zeidah a si ti si ahcun Mipi nih pekmi sakmi kha keimah inn ti phun in an buai caah ti si. Cucaah cun hi bantuk case hi ruah lo pin thil a cangmi a si lai lo timi kha tungtat khawh a si. Cu hlan pin case hi step by step in a kal lai. Cun an chim ṭialnak ah khan meithal zong a puah ti bantuk. Cu khawh cun voihnih voithum zong he a vuak bal cang ti bantuk zong kha theih a si i mu. Khakha si caah case hi cu hlan tein khan a rak kal cang timi kha a fiang i cu bantuk thil a cangmi ah khan admin le a ṭuanmi tahchunhnak ah amah lila zong cu admin a va si i amah nak a cung deuh tahchunhnak ah nanmah ramchung ramleng president kan ti lai maw hi bantuk zong nih hin hi bantuk thil hi zei ruangah dah on time tein Vei, hitin thil a si ko ahcun a zizuknak nan tuah lo. Keimah ka hmuhnak ahcun hi thil hi a si ko ahcun on time tein the right decision hi nan tuah khawh lo ruangah admin ah nan tlolh ruangah atu bantuk thil hi kan tonmi zong hi a va si tiin khin a phi ka chuah ning a si. Cucaah cun hi zawn hi datsi hna khua caan ah zuar timi hi nan thei taktak maw nanmah rianṭuantu nih maw inn hna a ṭheh timi bantuk hna teh zeitindah hi onkuin thil cungah hin nan zoh ning a si timi te kha hmailei ah kan dothlennak cu a kal cuahmah dingmi a si caah khan vei dothlennak ah khin personal interest in business a tuahmi zong kan um kho. Cucaah cun kha bantuk vialte kha awareness tuahnak ding caah mah hihi kan van hal bakmi a si i na theih ning tein van kan let ko tuah law timi te kha kan van hal duh. Eh, sisalaw vei ah kan theihmi kha chim i kan theih lomi kha vei kha thei lo i um kha ṭha bikmi kha si mu. I cun thih nunnak he aa pehtlaimi tulio ah khat le khat karlak ah ngaihchiatnak fakpi um lio a si caah khan online i kan ṭial cio mi hi thil hi a tam ngai. Keimah zong an ka kuat chinmi ka relmi nih khat le an ka kuat chinmi ka theihmi thil tam ngai ti si. I ka theih lomi pawl zong hi an ṭialmi tam ngai fawn ṭhiamṭhiam in mu. I makha te kha si. Atutan i hi an i sikvelhnak kong i dasi a zuar ti bantuk le inn a ṭheh ti bantuk kong he pehtlai hin GS nih tu kan GS pa nih hin mah bantuk a tuahmi cu kahnak nawl kan i pek timi tu cu CDF Hakha policy cu um lai lo. I zeitik hmanh ah hriam hman kut hman hei ti bantuk le vei kha cu a si awk cu si hrimhrim lo pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah tu mah kong he pehtlai inn ṭhehnak le inn a tuahnak ti bantuk hi cu ka dangdang le an i chawnh chin ciomi zong a si kho men nain ti ṭha ti taktak i vun ceih vun chim le vun rel ah hin cun khi zei kan ti lai keimah nih cun datsi a zuarnak tete ṭha zeihmanh ka tlaihmi um lo hngalhmi um lo cun vai ah a rian tu cu election te i a rian aa dihmi tu kha cu a hmaanmi si ko election te mah zong kha election system i kan kal ca khan mah nih khan a kalpimi kha si ko i mah kha tuan deuh ka chim cang bantukin tu ah Sangling thihnak kong he pehtlai in le meithal kak a rian dinhnak kong ah hin aa pehtlai lai ti ka zum bak lo. I a dang i business a tuah ti bantuk le kha bantuk tuah ti pawl kha cu online zong an ṭialmi kha ka hmuh len. Keimah zong nih kha vai ah khi zei ka ti lai an ka share chinmi zong kha um pah len. Mah belte tutan i a thih nunnak kong he pehtlai hin meithal kah tonnak kong he pehtlai hin hihi aa pehtlai lai ti ka zum lo. Te a si kho bik ko ti ka ruahmi cu hi bantuk hmanh hi va tuah sehlaw, hi bantuk hmanh hi va kal sehlaw ṭha tein vai ah khi a kong ceih i thil khi kal ding khi si hnga. A nunnak liam ding cu si hnga lo ti khi keimah ka dirhmun cu si. I mah si ca khan atu bantuk i thil tu kha cu thil tampi um kho men an chim cio lai rel cio mi zong um kho men i kha tu kha cu vai ah kei ka theih khawh mi si lo i atu bantuk i a velh hei ti bantuk a bengh hei ti bantuk tete kha cu an chim pah na ten mah zong kha tia yi tu ah khan tha ten biaceih tik tu ah khan evidence he tete tho tha khan a um te ding mi khi si a leng khan cun chim cio mi kha kan theih kan hngalh cio dih mi lawng te kha va si a donghnak biaceihnak tak tuk tu ah khan ci ti bia ceihnak zawn tu ah khan mah tu kha cu amah le sining te tu khan a va kal te hnga i timi te tu khan vun in let ko ning law i mah chung vialte chung i kei ka vai mi tu hi cu vai ah khi zei kan ti lai atu bantuk i a thih lonak kong he pehtlai tu hin cun nunnak tiang i lak le hi bantuk thil ton hi vai khi zei kan ti lai atu i an ṭial ciomi an chim ciomi chung ah hin aa pehtonh mi hi khi a tlawm te men lai ti ka zumh. Khi kut a va bengh le va thlak hei ti bantuk te hna pawl tuk cu takan dah mu datsi te hna a rak zuar hei ti bantuk le cu bantuk sipuai a rak tuah hei ti bantuk ruang ah hin GS nih action in meithal in action a lak lai timi hi aa pehtlai lai ti ka zum lo timi khan vun in leh kan duh i zeimaw te an thinlung a vun tawi deuhnak te anmah vai ah khi an thinlung chikkhat te vun i ṭhum hna selaw a dihmi khi si ko nain an thinlung te chikkhat te a vun a tiah khi khua an vun ruah sualmi ruang i amah sang ding zong a si kho cun GS zong a si kho khi an ruah sualmi ruang te i a cangmi thil tu hin mah hi cu a si ko lai timi tu cu ka purh dah dan ka zumh dan cu si. Okay, siseh. Hika zawn ah hin te hi te hi vang kan chim ta la nangmah lei kap in khan a ṭha lai. Oi, chikkhat te mu. Zei zawn dah si kha? Hika zawn te hi nangmah nih an khua kha fiang deuh in vang kan chimpiak tuah law a thei fiang lomi kha kan um pah e. Comment ka van langhter Immanuel Mawi i Zophei pa nih Hakha pa kap sehlaw an thah colh la. Hakha pa nih a kah ruangah zei an tuah lo. Okay. Kha bantuk kha si caah khan mu atu i talk show interview kan tuahnak cu bia kha a fiang lomi tete bantuk tete kha fiang deuh ding in khan nang kan chim kho hnga maw ti kha a si i atu bantuk tete zongah khan kha bantuk te khi khattelei le khattelei karlak ah khin ruahnak tete a peng le a tlang in khin ruahnak tete phunphai zong khi a um khomi thil a si ruangah khan hika zawn te khan anmah mithi pa le mit a kaptu mah kha an khua tete zong kha nangmah nih hika hmun ah hin nang kan chim tuah la. Siselaw vei hi atu i kan GS pa hi cu amah zong nih rak chim lengmang cangmi kha si ko i GS pa hi cu Congthia a si i Hakha tu ah a ṭhangmi tlawmtein vun upat hnu ah Hakha tu hin a rak i ṭhialmi an si. I Hakha vei ah hin khi zei kan ti lai bochan ngaimi kan mino pakhat cu si tu ka chim bantukin Salai Sang Ding zong hi cu ṭhiamṭhiam kha si. Anih hi an ka chimh ning ahcun a palh zong ka palh ko, ka palh sile rak ka theithiam te ulaw a pa hi Phaipha si, a nu hi Hmawngtlang si ti bantuk khan an ka chimh ning si. A palh zong ka palh kho i mah ti kha kan theih tawk cu si. I atu bantukin Hakha pa le Zophei pa an thah colh lai ti bantuk kha cu a khua sinak le i cuh ruangah maw, a peng i sinak i cuh ruangah maw, sui le ngun chawva i cuh ruangah maw, ram le hmun i cuh ruangah maw ti bantukin dohthlennak cu CDF Hakha zeitik hmanh ah kan tuah lo timi tu kha cu nan zapi sinah leh kan duh ko hna. Hakha kan policy cu mipi zalonnak, mipi zalennak ding caah le kan miphun zalonnak ding caah hin kan si khawh tawk cio, an si khawh tawk cio tein aa thawhmi le aa pemi hna an si caah khan hihi peng le tlang i cuhnak hrawng, ram i cuhnak hrawng hrang khin mah khin kan tonbia dong hrimhrim lai lo timi te kha ka hin tuzan a vun leh chap ka duh mi si. Siseh a ṭha tuk hringhran seh. Atu bantuk thil a cangmi hi khattelei le tahchunhnak ah Hakha Zophei, Senthang ti bantuk dirhmun in khin pengtlang min khan tahchunhnak ka van lakmi a si. Khi bantuk dirhmun in khin i thahnawnnak te pawl kha a si hrimhrim lai lo timi te kha van chim ka duh i cu khawh cun atu i a thimi zong hi Kamkhat leng kan chim sin atu van chim ko kha a nu cu Zophei ṭhiamṭhiam a si ko, a thattu zong Zophei a si ko timi te kha Hakha le Zophei an si ruangah ti bantuk atu i comment a van ṭial tu bantuk in khan kan hmuh sualnak hnga lo ding caah khan ka van langhter duhmi a si. Hika hin nangmah na ruah ning le keimah ka ruah ning vei pakhat te kan van hal tuah lai mu. Atu i thahnak kong he pehpar in hin Mino le upa hruaitu timi ah hin Laimi nih kan issue ngai pakhat a si. Le kum upa pawl nih cun hruaitu hi kan ṭuanpiak duh ti hna hlah seh timi hi a si i atu tan ah hin keimah nih ka hmuh ning ahcun te na ruahnak le ka ruahnak zong kha ai dang kho mu mah hi cu kan ruahnak ve kha ve kan dirhmun leadership ah kan dirhmun kha kan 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 van chim lai keimah nih ka van chim hmasat ko la mu mah hi cu le hruaitu timi ah hin upa hi cu an um bak a hau ti ah hin ka ruah Ti ko pakhatnak ah. Cun hruaitu sinak ding caah hin cun vei thinlung hi rak puitling i rak upat hi a hau. Kum upa pi zong khi thinlung ah a upa lomi khan um ve kho ṭhiamṭhiam. Natin a bik in cun thinlung zong upat i kum upa zong hi a hau bak tiah ka ruah. Le Atutan ah hin tingkhan sa bantuk in hin kei nih cun kai lakmi cu GS pa he na van chim le nangmah nih midang zong nih an chimnak ka ngeih tikah khin ah a fel, a nunnem, zu le kuak kunya zeihmanh sahdah a hmawm lo, a ei lo, a ding lo mi a si. A fel tuk. Le Sihmanhsehlaw atu bantuk in a cungah in khawh lomi thil a van tlun tikah khan a ngaingai te ti ahcun hruaitu a si i a lung a saumi a si ahcun le khua kha lio caan te ah khan fak deuh in a ruat khomi a si ahcun kha khan hruaitu kha biapitnak cu a si cang. Fak deuh in khua ruah khawh. A ruang cu Mirang nih an timi cu Miralṭha hero timi cu amah kha a ralṭhat ruangah hero a si lo maw? Hero timi hna cu hawidang hero a si ve ciocio mi nakin 5 minute or 10 minute more an ralṭhat deuh ruangah khan hero ti an sinak a si timi kha si. Cucaah cun aho paoh hi an ṭha e, an fit e, leader e, an ṭha tuk kan ti ko hna lai. Asinain ahodah a ṭha taktak timi ahcun hawi dang nakin 5 minute or 10 minute more in a lungsau deuhmi kha mak kha hruaitu ṭha timi ah khan a va tla ding kha a va si hnga. Le cucaah cun ka van chim duhmi cu hi ka ruah tikah hin ah mino hi hruaitu ca cun a ṭha chan he zong ai leih ti si ko na tein hihi tingkhan sa an kan pekmi pakhat zong a sa rua tiin ka ruah i Ngaingai te ti ahcun hi bantuk thil cu Sangleng nih a va bengh hmanh ah pistol in a va hmuh zong ah cu hlan ah a va vuak zong ah vei thil cu anih kha hruaitu pakhat a si tikah phung le lam upadi zong a hngalmi a si ko tikah hi thil cu a puitlingmi si ahcun ti ko u sih. Khua sau deuh in a ruatmi a si ahcun ti ko usih. Kanmah kha a sau deuh pin kan ruat hlei tinak si loin mu anmah dirhmun ka van chimnak. Kha pawl vialte kha cu phung le phai nih thil a tuah sualmi um si ah khan cun hika hin Zacung Lian nih a ruah dingmi cu phung le phai nih bia a ceih ko lai. Phung le phai nih a zizuk herh ahcun a zizuk herh ko lai. Tiin khan leadership a sinak kha dignity nei tein khan a control ding kha a va si hnga maw? Natin mah kha mino a sinak nih a control kho lo a control kho deuh lo hi ta timi khi tutan ah khin keimah ka hmuh ning a si. Cucaah cun Laimi kan si hoho kan si ah vawleicung leadership dirhmun kan van cuanh a si ahcun hruainak timi ah hin vei mino nih hruai ding a si cang i upa pawl cu hruai ding a si ti lo e timi khi kei i ka pom ning a si lo ti ko usih. Upa lungfim hi cu hruaitu sinak ah hin cun kan um kan i tel hrimhrim a hau ti khi ka ruah ning a si. Le cu dirhmun ah cun nang teh zeitindah na ruah ve? Hruaitu hi mino bak nih hin maw kan ṭuan le zei lo ah hin a ṭhangcho ko la ṭha ko tiin na ruah? Zeitindah hika leadership zawn ah na ruah ve? Cu ka zawn te cu ve mah le mah van i sui nui to usih law. Uh, siseh tutan i thil a cangmi kong he pehtlai hin cun um, uh, zei kan ti lai phun tampi hin tongtet le ruah cio cu a haumi cu si. I zeiruang miphun pakhat kan si i atu thil ah kan tonmi thil zong Hakha mipi caah ruah ding thil tampi a um. I vai ah cun kan Chinram mipi ca zongah ruah ding tampi um. Cun a liam cia tu ka chim cang bantukin tlangcung hriamtlai pawl tonbia zongah hi bantuk tete hi thil tampi a um i cu nih cun generation by generation khi effect a va tuah lengmang khi a va ṭhih tawn mu. Minung cu zei ruang cun taiwai a ṭhangmi kan si, cingla rualchan phun le phai he a ṭhangmi kan si caah khan mah kha bantuk kha khi chan chung tiang khi mino hna chan tampi tiang khi a va luanh. I cu si caah khan mah tu cu kan zapi ruah cio le tuaktan cio tu kha cu a biapi ngai timi te khan ka hin a kan zohtu hna zong nan ṭhahnem pah caah khan pakhatnak ah chim ka duh. Keimah dirhmun zong seh a pahnihnak ah keimah i ka ṭhen ning tu ah cun ral tuk khi cu mino nih ral an tuk ah hin ral an tei ko timi tu cu ka dirhmun si. I vai ah palh zong ka palh kho. Ral tuknak hriamtlaihnak zawn ah hin cun mino nih ral an tuk ah hin ral cu an tei ko lai timi tu hi cu ka zumh ning si. Asinain tlangtlaknak i ṭhithruainak i zohkhenhnak ah hin cun kan miphun huapin phung le phai ti bantuk policy ti bantuk zawn ah hin cun cawng saya te zong an i tel ahcun a ṭha te ka ruah. Pastor te vai ah bata hi lei in a kan telpi hna um si ahcun cu zong cu thil ṭha si ti ka ruah. Cun atu bantukin cawngsia te ka timi cu mibu kan ti lai society kan ti mu. Mah pawl hna sin he i tel zong hi a ṭha ngai ti ka ruah. Cu lawng si loin political lei i khuacun a thiam cangmi hna tampi naingai lei i khuacun a thiam cangmi hna zong an i tel a ṭha rua ti ka ruah. I America hin na theih bantukin khi zei kan ti lai phungsartu ah khin an telhmi hna Congress te hna an telhmi chung zong ah khin kum upa mi hna timi te zong kha a tel lai. E mah ti khi kem zong ka cohlan ngai mi seh mu. I khua i kum upa mi hna bochan mi hna timi te khi an telh chih mi seh. Cu si caah khan mah bantuk i phung tlawmte kan phung a hmaan deuh lo kan phung a si deuh lo kan ti si an cun kha bantuk zawn kha cu khi kan khen a hau kan ser a hau. Natin raltuknak le atu bantuk hi dohthlennak kan tuahnak zawn tu ah hin cun hriam le hrei zawn ah hin cun mino an i tlak bik ko. Cucu US phung le phai zong a si zongah khuazei nan song ralkap te hna a kum an tet mi mu khi nan theih dih ko lai. Zei ruangah an thazaang a ṭhawn ling si, an lung a ṭhawn ling si, vai ah ram an dawt ling le khi kha kha cu hei tongtet hei hei pe te ko na mu. Mah vialte kha thil tampi um i kum ma cu zat in ma cu zat karlak ah ralkap an lut lai ti bantuk pawl an tet mi zong khi ka lungtling ngai ṭhiam khan ngai ka mu. Cu a si caah khan asina belte atu CDF pawl i Hakha CDF i kan tonmi thil hi khi zei kan ti lai policy a fek ṭhup kan ngeih ko bu zong ah hin a tuan deuh ka chimmi minung sinak rak i lawh lonak rak i theihthiam piak lonak thil le a chungah thil tampi a um. Cun kan cung i a cangmi tete thil i khi zei kan ti lai counselor i pek le eh tiah bia rak i ruah lengmang nak hmunhma te hi khi chanbaunak zong zeimawzat cu a um ko timi khi ka dirhmun cu si. Tahchunhnak ah khi atu tuan deuh i vai ka Salai Sang Ling dirhmun te ka chim bantuk khan pumrua ṭha ngai si, ṭhawn zong ṭhawng, tahchunhnak ah khi chel caan ah khi zei kan ti lai ka nau le zong fung ka tuk pah tawn ko hna hei ti ti bantuk khan ralbawi pakhat i a dirhmun kha si. Khakha amah nih tactic a ngeih i a ruah bikmi minung khi training a pekmi hna idea kha si kho men. Mu khi a thinlung put kal dan si kho men. Cucu i a ralkap ti ṭha tein ngei tein an zulh i an kalpi khawh si ahcun cucu a ṭha lo ti awk khi a si hlei lo. I min ki ralkap lak ka lio zong si kho, zei dangdang zong si kho, thil tampi a tong tet dih mi kham ve lai ralbawi pakhat a si caah mu. Minung tampi a hruai ve cangmi a si caah asinain kha bantuk chungah khan aa rak ziak bak lomi minung zong um kho ve men hoi. Tahchunhnak ah mu khi zei kan ti lai chimhhrinnak kan timi zawn ah khan aa rak ziak lomi kan um. Atu bantuk i technology pawl seh thilri America ram i rian kan ṭuan dan tuan deuh ka tahchunh bantuk kha si. Seh pakhat an kan chiah tikah a pum ngan deuh pum hme deuh kan i ziak lo nain cu bantuk i an kan ti tikah cun zei kan ti lai company nih maka evaluation a tuah ṭhan lo a si ahcun a factory pi kha a tla kho ko a company pi kha a rawk kho ko ti bantuk khan a si. Cucaah cun atu kan mah zong kan policy review ngai hau rua te ka ruahmi le a kum a sau deuh hoih in mu kan ral tuk caan a sau deuh hoih in kan ralkap hna an har deuh hoih in hin dusa ten kan policy umtu ning zong review a hau ko rua ti ka ruahmi tuan deuh zong i ka vun chimmi zawn cu si. Mah tu hi a chanbaunak a si ko rua timi hi ka ruah dan si. Cucaah cun hruaitu ah hin zei kan ti lai upa kumkhua upa lawng tein ti lawng zong khan a kal kho ti lo. Ṭhiamṭhiam in. Cun upa lawng te nih ral tuk awk zong kha a si kho hlei lo. Cun mino lawng te zong nih hruaitu kan ṭuan pah, ral kan tuk pah, miphun kan hruai pah tikah tarnu tarpa hna kan tlak lonak zong tampi kho men cu. Khuanu khuapa hna pengtlang hna hna kan tlak lonak zong a tampi kho men. Asinain mah kha hna pahnih kha ṭha te kan cheihset thiam lo, kan pehtonh thiam lo a si ahcun tarnu tarpa zong an sung i mino zong kan sung. Kan dohthlennak zong kan chuahpi kho lo. Cucaah khan kei ka hmuh ning tu cun mino nih hin ral an tuk ahhin cun ral cun tei ti hi kei ka zumh ning si. Cun a pahnihnak ah policy sernak, upade sernak atu bantuk hi thil ngan pipi kan ton zawn ah hin khondennak kan tonmi zawn ah hin cun khua lei i pasta te bata hi Messi ke zong a hau cun luhmuh hi Messi zong in cuanh a hau cun naingai hi Messi zong in khan ke cuanh i khati khan kan policy tu hi cu sa tein sersiam ah hin cun ram zong hi a ṭha ko hnga i ṭhithruainak zong hi a ṭha ko hnga timi tu khi kei ka hmuh dan si. I ma cucu vai vai phun si lo cu thei bak ve hlah mu. Se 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 a ṭha bak ṭha bak na van chim ning dan kha luhmuh yi naingan yi bata yi lei in upa nih umpi tlangtlak paoh cu a ṭha i mino deuh nih hmaikal raltuk ah khan cun a tlamtling deuh hrimhrim lai na timi kha a se ṭha ngai. Tuan deuh i kan van halmi zawn te ah khan na ka van let maw let lo maw kai van fiang deuh lo i maw na ka leh cang sual si le phundang. Natein khaka zawn a case te kha van fiang deuh kha ka van duh i mu. Zeilo kan kan unau pa nih Thizel nih khan um rih tuah khaka kha Thizel. Thizel nih comment a van pekmi te tunai ka van langhtermi te kha khaka zawn te ah khan van kir ta ṭhan ning law. Um rih tuah mah khakha a min a min tak kha a van ṭial rua dah ka ti ee tunai kha. A min ka van hmu ti lo. A min ka van hmu ti lo. Seh. Khaka zawn te i kha inn te pawl a ṭheh ṭhan timi te kha khaka bia a uat zawn te kha mah te kha a si takmi thil a si maw si lo dah na thei maw thei lo timi te kha na chim maw chim lo tu kha na bia kha ka van tlai kho deuh lo i khaka zawn te kha khaka te kha kan van hal duh ṭhan phundang ruat lo in mu. Siselaw mah te kha cu Kate zong he a vun i pehtlai kho pah men i a chung in chim pah ciomi bantuk phun zong ah khin keimah zong ka theihmi ka lawhter pah. Caah khan Kate zong he a vun i pehtlai kho i a palh zong kan palh khawh men caah khan kha kong kha cu tampi chim ding kha kaa tim tuk lo. I atu bantuk i thil a cangmi an Kate kong ah khan evidence tampi um hauhmi si caah khan mu. I kha a ṭheh ko hei ti usalaw zeitindah ṭheh na zeitindah a tuah zeitindah aa thawh ning cang si ti bantuk pawl la khi khi evidence khi tampi a haumi si. Cun makhat tuk kha khi zei kan ti lai biaceihnak hmunhma zong ah a va phan khomi si. I cu si caah khan khi kong hai pehtlai tu cun kei fiang in evidence um in ka theihmi cu um lo timi te khan vun in let ko ding lo. Siseh. Ok, hika hin pakhat te cu van in hal ta ning law comment ah Salai Hlawn Ceu nih a van halmi hi a cung deuh ah ti lo, a cung deuh ah a van halmi cu ka van zoh kho ti lo le hika zawn ah hin a van halmi hi van hal ko ning law. Mm, meithal hi M4 maw a si pistol Tiah ti khan a van timi si lo mu. A kahnak meithal hi M M4 maw a si pistol dah ti kha a si i a cung deuh a halmi cu ka hmu kho lo le cute cu chim awk ṭha maw a thei hna na thei maw ka kah cangmi kha a si ko lo mu. Zei bantuk meithal A khat a khat ko. Tuan deuh ka leh cangmi ah khan aa vun khat ko i an going khet he aa pehtlaimi si ma kha cu i aa pehtlaimi si caah khan zeitin zeitin dah ka M4 si ahcun vai tahchunhnak ah Mr. Meithal kuan si ahcun nauset tuai ra ding mi cu a cal ma khen ti siri hoi lai keng ma khen ti siri lai i ka pawl kha cu kei ka theih mi salo timi tu khan vun in let ko ning la. Siseh. All right. The last question. Atu nai a hram a thok bia na van chimmi ah khan CDF Hakha cu ke zei kan ti lai, zeitik ah dah kan dothlennak hi a dong lai timi zong kha phung le phai ah detail in kan ṭial lo i kan kan dir thai lai timi zong kha kan langhter lo, kan ṭial lo na timi kha a van si i hika zawn ah hin van ruat tuah usih law Kum nga kan kal cang i hi pin lenglei zong ahcun situation dirhmun pawl kha ai van thlen tikah khan CDF nangmah pumpak ruahnak mu na van chim sual zongah na hawi le pawl zong nih phundang ah na ruah lonak kha ding caah khan ka van chim chia duh ta pumpak opinion nai ngai hi na na, na hmuh ning tu kha pumpak kan kan halmi van salai e. Nangmah CDF Hakha upa na si bantukin nanmah CDF aiawh zong in siseh, a dang CDF Hakha Thantlang Zophei Lautu zong kan si ah mu. Kum nga kan kal cang i ral kan tei hlan lo tiang maw hitihin CDF dirhmun in kan dir ko lai? Pakhat, asiloah atu bantukin boruak hi kan zoh tikah ralhrang lei zong hi an van ṭhawng ngai. Kanmah lei kap in kan zoh a si ahcun mipi kha der lei kan panh maw fiang tein kan chim ko si ahkhan cun phaisa thawh lei kap zongah hi bantuk tlangau te pawl zongah supporting zongah siseh mipi hi zei kan ti lai kan thazaang a der timi kha a fiangmi kha si. Cucaah CDF dirhmun in rianṭuantu pakhat na si tikah hi zawn hi na hmuhning hal kan duhmi cu CDF Hakha nih a rira kha detail in phung le phai ah nan ṭial lo tikah nangmah personal opinion khan a van si lai i a dih dongh tiang Min Aung Hlaing kan tei hlan lo tiang CDF nih hin kan dir peng ah a ṭha ko tiah maw na ruah? Asiloah CDF pawl hi hitihin kum nga zong kan kal cang, mipi zong kan der, kam khat lei zongah ralhrang zong hi an ṭhawng pah ve fawn ṭung. Cucaah cun CNA, CNF tu hi hmunkhat deuh tu ah khin khika zawn ah khin a zeiti si khom ah kan dothlennak he duhsa tein hi hnu kum nga zong a rau kho rih, kum hra zong a va rau kho rih, kum 20 zong a va rau kho rih. Cucaah cun mah hihi hika lei te zong ah hin i funtom ah khin a ṭha tiah nan ruat maw? Nan ruah hmanh ah khin zei kan ti lai kum zeizah tiang hrawng hrang he dah hiti tein CDF dirhmun in hin kal ahcun a ṭha rih ko hnga tiah khin nangmah pumpak ruahnak maw? Mah te cu kan van hal ta a donghnak last question ah. Siseh, hi biahalnak hi keimah pumpak zong ka halmi si. I kan ralkap pawl zong hi an i hal cio ko lai ti ka zumh. Cun kan mipi vialte zong hi nan i hal ciomi a si kho lai, a si men lai ti ka zumh ko. I cucu kan i hal ning belte hi aa dang kho men. Kan thabat ruangah kan i halmi maw si? Siloah khi kan lungdongh ruangah kan i halmi maw si? Asiloah kan u le kan nau an thih ruangah kan i halmi dah si timi le asiloah a fiang ti lomi lam badar kan um timi kan i hal ning le asiloah khatlei kam in kanmah bu lawng hi ṭhawng usalaw khatlei bu va rawk hna seh ti bantuk khuaruahnak in dah kan i halmi si ti bantuk phun khin khi a fiang lomi bantuk ah khin kan um tu khi. Natin a hau ko kan duh duh lo zongah CDF Hakha nih kan dir tikah miphun kong si colh. E khi zei kan ti lai zalennak kan ti sin khin kanmah pumpak business si loin kan miphun kong a si caah Chinmi he zeitik hmanh ah cu khuaruahnak cu pehtonh colh a hau. Cun a hlei in Hakha mipi hna zong kha pehtonh colh a hau. Burma ram i ummi kan si caah Burma ram zapi khuaruahnak kha pehtonh hau bak kha kan khuaruahnak kha mu. I cu a si caah khan atu lio kan dohthlennak umtu ning ah hin kan duh duh lo ah kha bantuk i thil a kum le a vun sau deuh sin na khan cun biafiang a vun um ko dingmi thil cu cu mi zei kan si hmanh ah kan i fun thluahmah a hau timi tu kha cu a fiang rua ti ka ruah. I ke cucu kan national interest ah a ra dingmi a ra lengmang cangmi question kha si. Mipi nih seih un sa cangmi kha nan i fun deuh a hau. NUG si zong ah, CDF pawl nan si zong ah, PDF pawl nan si zong ah, tlangcung hriamtlai pawl nan si zong ah, nan policy sauh deuh u, Kachin si zong ah dusa deuh tein i fun thluahmah u ti tu hi cu an kan duh piak hrimhrim lai ti ka zumh ko. Cucu keimah zong nih cuka hmun ah cun zeiti tu in dah kan kal lai, zeiti tu in dah kan i fun lai, zeiti zawn in dah kan i fun lai, zei can hrawng ah khin dah kan i fun khawh hnga ti bantuk zawn tu ah khin i kei tu i ka tuaktan dan ka ruah dan cu si lungdongh ruang si lo, cun khi thabat ruang si lo, tangka kan thawh khawh ruang a si lo. Miphun i national interest kha cuka hmun ah cun khi a sudong kan kalpi hau timi tu kha kei pumpak ka dirhmun cu si. Mah kha chungah khan CDF Hakha zong he biatak tein kanmah zong bia kan i ruah kan i ceihkhan mi a chungah thil tampi um. Zeitindah kan kal lai kan dirhmun hi? Kuma kan thin cang ṭung? Kan kau hlan ning hi thlen a hau maw? Kan mipi nih tah zeitin dah an duh ning si? Kan ral tah zeitin dah umtu ning si ti pawl vialte le kan pawngkam dohthlennak a tuahmi hna tah zeitin dah si ti bantuk pawl vialte kha tongter dih a si tikah atu bantukin Chinland Council zong ah khan CDF Hakha kan president zong nih ṭha tein a va chuahpi. Khuapi laknak kong zong ṭha tein a chuahpi. One budget system kong zong ṭha tein a chuahpi. Cu chung zong ah khan phunthum in ṭha tein a ṭhen i a chuahpimi ka hin vai ah rawng lai atu i offline ahcun pengtlang khuabawi pawl he kan i tonnak ahcun mah khakha atu hi biatak te kan chimhmi kan kalpimi khi kan ruahmi cu si CDF Hakha zong nih si. Kan president nih hin vun chim sala cu a vun tlamtling ngai men hnga hi kong he pehtlai cun natin kawrong lei zeidang rian kan ṭuan cungah lio tik si ca khan a si zong si ko men ni khat cu president zong nih a chim zong chim te men i makha bantukin atu ah kan duh duh lo zongah kan i fun thluahmah a hau i cu chung belte ah khan policy ma kan i fun lai, one uniform in ma kan i fun lai ti bantuk kha khi a kalh vai kha si khi i thlen dan tu kha si hnga. Policy pakhat tangah i fun dih maw kan a ṭhat deuh lai asiloah uniform pakhat tangah dah ti bantuk kha si hnga. Uniform pakhat tangah ti khin a phi va chuak usalaw, uniform pakhat tangah i fun dih usalaw ti usalaw kan i fun dih ah hin atu lio ah hin a caan a si maw? Kan rawh chinnak ding si sual maw? Cu nakin kan tha dawh chinnak si sual maw? Kan dohthlennak pi hi ruah phak lo pi ah khi zei kan ti lai, a tha dawr sual lai maw ti bantuk kha tongtat dih a hau, ruah chih dih a hau. Tahchunhnak ah mah bantuk kan ruah lio ah CDF Hakha ka pung te i ngol dih usalaw thaizing zeidah cang colh lai timi cu a fiang tuk cu mu. Se se. Zeidah a chuak kho colh timi kha. I hei chim duhmi cu makha bantuk kha atu bantuk CDF Hakha cu CDF vialte lak zongah ing a thazaang zong in ruahnak zong in bu pakhat a ṭhawng ve mi a si caah khan kan national interest kha khi zei kan ti lai, kan miphun khuaruahnak le atu bantuk i dohthlennak a tuah cuahmah mi hna khuaruahnak kha ṭha tein hnih hnai khi a hau. Kanmah kan ludor ahcun dohthlennak pi a ludor kho bantuk khin ruah chih lengmang khi a hau. Hi mat kha bantuk te kha tu zong cu kawl cuahmah kalpi cuahmah a si i tutan Chinland Council te hna umtu ning zong ah kanmah media khan cun a chim zong ka chim pah kan chim pah cangmi kha si. Atu tan ni a ra laimi khuapi laknak timi kong he pehtlai cun Chinland Council i vai ah khi decision na kal lai, MOD kan timi biachahnak na kal cang lai. I cu chung zong ah atu bantuk in hriamngan te pawl zei dangdang vialte sernak zong hi MOD ṭhithruainak tang in a kal lai. Ti bantuk tete kha atu hi ṭha tein duhsah tein funnak lam cu aa kawl ko timi te kha ka hin nan sinah vai ah a kan zohmi vialte sin zong ah khan vun chim ta ka duhmi cu si. I vai ah a zawn zeitik dah si lai, zeitin dah kan i fun lai, zeitin dah kan kal lai timi tu hi cu vai ah anmah zong nih thluak fak ngai khin an ruah ko kan pale pawl hi mu. An zei thei ngaingai an nih cu kan nih hna hi cu ramdang citizen kan si, phundang sim ramdang minung kan si cang. I zei bantuk dirhmun hmanh ah khan kan ram chung a ummi kan mipi nanmah anmah atu a ṭuan cuahmah mi hna, aa pumpe cuahmah mi hna, vai ah kan CDF te in si ah, CNFA in si ah, makha hna kha thaizing khin tuah kan ram ah kan hruaitu ding si. Kan nih cu kan ram a ṭhancho zong ah hnulei dirkamhtu ding, kan ram vai ah sersiam a herh tik zong ah hnulei in ngaihchia chawfa maw ruahnak dirkamhtu ding khi an si. Anmah taktak tu hi a kan hruai te dingmi cu anmah an si. Cu a si caah khan khan ha pawl i an khuatuaktanmi an khuaruahmi chungah hin vai a biapi taktak ko timi kha kanmah zong i kan chim lengmang mi cu si. Zeimaw caan ah kan president zong hi meeting caan ahcun kan i si pah tawn ko na na ruahmi cu a si kho bak lo kan ti natin khatlei ah kan ruah ṭhan lengmang ve mi cu aw annih cu ramchung pei an si cu, thaizing kip tuah kan miphun a kan ṭhihruaitu cu pei anmah an si cu, anmah nih hin pei an theih hngalh ko cu timi khan kanmah zong kha zeimaw caan ahcun khi vai ah khawh kan kan dusa tein a sing kan i sawh ṭhan hna ti bantuk khin meeting caan ahcun kan i ti pah tawn mu. Hi cu si ca khan kan Chinram ah hin maka kha homework kan pi pakhat se tu na hal mi kha ruah cu kan hau. Vai ah Chinland Council zong nih kan policy kha sap deuh le ṭhat deuh herhnak chungin cun zoh a hau. CNFA kan pale zong nih kan policy kha remh deuh, sau deuh, siam deuh zong cu a hau. CDF pawl zong nih zoh a hau. Cu in kan i fonh dih bak sin khin CB ha zeitin kan i fonh lai timi hi an lo vai khi ruah ṭhiamṭhiam kan hau, tuaktan bak kan hau. E kan fonh khawh ṭung lo ahcun vai ah khi kan Chin rampi kha khatlei a tlamtling nain khatlei a rak hmin lo bantuk, khatlei nge hmin na khatlei nge hmin lo bantuk in kan Chin rampi kha ser kan i harh lai caah khan cucu kan duh duh lo zongah kum nga kan kal cang caah khan kei cu kan lungdongh ruangah ngaihchia chawva kan thawh khawh lo ruangah zeitindah kan si lai timi nakin kan miphun vialte nih hmunkhat te tu ah zeitindah kan i fonh lai timi lam tu lei pang tu hi keimah cu ka ruah ning si deuh timi te tu khan hun in let ko ning law. A sereng na van chimmi ṭha taktak si. Kha bantuk khan nan ṭuan hawi an si, ralkap an si, a dangdang cio zong nih van ruah khawh ah khan cun a ṭha ngai ding kha a si i seh tlamtling hram seh. Na van chim i a ṭha ngai. Kei zong tlawmpal te donghnak ka van chim la le cu khawh cun a donghnak bik ah tuzan kan biaruahnak he pehpar in na cover duhmi si ahcun na van chim ṭhan te la le tutan ah hin chim kai tim lo natein na van chim le chim ka lung chuak ve ṭhan le natein tutan tuzan ah ka van chim duhmi hi ni nikhat ah ka van chim te lai ti kai tinhmi kha a si i natein atu zan cu khi short to the point in khin ka van chim ko lai i point short to the point kan ti tikah outline detail thengmeng khin si lo khan mu tlawmpal te tu khan ka van chim lai. Ka ruahmi a um hika zawn ah hin cu hlan dirhmun kan zoh tikah CDF zong hi kan Chin ram dirhmun in dir hrimhrim a rak herh. A ruang cu a root cause zoh tikah a reason tampi ruangah a si. Cu ruangah cun ka support kan support ve hna CDF hi mu. Kan support bak hna le kam khat lei lawng an CNA lawng support i CDF CDF pawl khi va doh ti zongah atu na chimmi bantuk kha si. Voi voi khat lo pi ah khin CDF khi um hna hlah usih law zeitindah a peng le a tlang le amah le a region cio ah khin khi ah khin ralkap kha rak um hlah u law zeitindah ṭuanvo kan lak lai maw? Kha bantuk thil kha a si. Cucaah cun kha bantuk kha fawi tein practical ah zeidah ka ruang ah thil a cang a si timi kha rak zohchunh kha a hau i ṭha tein. Le cucaah cun CDF hi kan support bak hna. Natin atu cu kum nga kan kal cang i kan dothlennak hi atu na van chim cu lungdongh ruangah maw cu kha bang ti na van timi kha si i a reason kha tampi na van chim i lungrual ṭha na timi kha. Natein tuzaan ah van chim ve ka duhmi cu ka zawn ah hin kan dothlennak hi high peak zawn kan zoh si ahcun 2023 hrawnghrang kha a si. Le 2024, 25 lei in khan cun kan van ṭum deuh thluahmah mu mipi kan dirhmun kha. Mipi ral ramchung lei i ralkap cu ka hngal lo. Natein ramleng lei i kan thazaang le kan cawlcangh ning kan hmurka zoh tikah a ṭum chuk thluahmah. Cu, cu, cuti a si ahcun Laimi i kan thazaang cu bing te pawl a si fawn ṭung lo, drug a si fawn lo. Le thianghlim taktak in kan thazaang tein kan hmuhmi kha CNA zong nih khan bochanmi a si. CDF zong nih kha bak kha i bochanmi a si ko. Mipi nih le kan tla cang. Cucaah emotional sawsawh in khan vei thazaang a pek i kan tei la kan tei la ti lawng zong kha a ngah ti lo. Cucaah cun step by step tein khan khua ruah kha hau cang tiah khan ka ruah. Kum nga kan kal cang. Cucaah cun atu na chim i kan hal bantuk khan CDF zong nih cutiang cu khi a dongh tiang kan ṭuan lai ti bantuk kha rikhiahmi nan nei fawn lo tikah khan a ṭha ngai tiah khan ka van ruah i cucaah cun chim awk ṭha ko ka ti ka van chim duhnak cu ka van peh duhnak cu CDF nih hin keimah ka hmuhnak cun kan support bak hna natein CDF nih hin atu 2026 in cun ti ko usih. Hi pin in hin cun kan hmai hoihmi hi kan i zoh ṭhan a hau tiah ka ruah cang. Kei zong nih atu bantuk in channel bia ka chim tikah hin interview ka tuah tik zongah hin thil kha process kha ka zoh ka zoh i atu pin in hin cun phundang deuh in ka chapter ka thlen lai ka ti cangmi kha a si i ka chim tawnmi zong si. Cucaah cun CDF kan dirhmun zong tahchunhnak ah CDF Hakha zong nan si Hakha thengmeng kan ti hna lo mu. Zophei zong kan si ah kei Thantlang ah chuakmi ka si. Le upa he ka hin CDF Thantlang he zong bia kan i ruah peng ko. Kam khat lei he khan chim awk zong a ṭha ko tiah ka ruahmi cu Hakha lawng an si lo, CB le CC kan kuaimi lawng zong a si lo. Thantlang zong hi kan rak ṭhawng kan rak mak ngai rua ka ti natein rianṭuannak a phoihsi kha kan rak tam tuk cu. Phoihsi an rak tam tuk. Kha a phoihsi te hmanh kha an i funtom kho lo. A donghnak ah hika hin a donghnak ah ka kawipa te ko sih ka rian ka sia in kai ṭi hawi ka kawipa Kulat nih atu hi president an kan ṭuan piak le zeitindah atu hi amah nih an kan van funtom. Le a phoihsi dang tete zong kha kan rak um. Le van chim duhmi cu hika hin a ralkap le a dangdang lawng khi kan hei sawi hna le vei Thantlang in khin upama ka lak a si ah khan cun CDF supporter an um, pastor team an um, a dangdang team an um, kha tak khan rak um cio cu mu. Le mah kha kha an i funtom kho lo tikah khan GTRO bak kha a rawk ko cu. Le GTRO chung zong ah a ngaimi zong an um lai. Sinain kan miphun i a chungmaru thil sining dan taktak he kan remh a hau tiin ka ruah ruangah ka van chim pah. Le natein Thantlang zong cu pawl bu nga hrawng a simi cu atu hi Pathian zaangfahnak ah an van funtom kho. Natein kan ralkap zeidah an lawh taktak nihin ni caan ah chim awk ṭha lo. Khat khan chiah sawh awk le an ṭha ṭung lo. Le cucaah cun kei cu vei ka ruahmi cu CNA cu atu ka chim duhmi hi kanmah Hmyohpain ca lawng ah a si. Hmyohpain ka ti tikah vei CB lei pawl nih khin CB lei ca khin ka van tenh tuk lem lo mu. Phun dang deuh zong an ruah sual lai. Cucaah cun step by step tun khin ka bia kha van kal ko seh law kan van ruah ding ah kanmah Hmyohpain ca Hakha Thantlang Zophei Lautu ca deuh lawng khan van ka van cover duhmi a si i atu kum in hin cun transition hi kan zoh a hau i hi hnu in hin atu kum in rel in hin hi hnu kum hnih kum thum hrawng ah cun zeitindah CNA lei tu ah hin ṭha tein kan ralkap hi a ṭuan huammi te nih ṭuan bak maw a ṭuan huam lomi nih khan cun CDF chungah khan a ṭuan huam lomi nih khan cun duh le vai din ko hna seh. Hramhram tuk in khin i nawr i force tuk zong khi ṭha lem lo ka ti. Khatete tu khan kan si yung yi kha ser in kan foundation tu kha fehter ah khan a ṭha lai tiah ka ruat. A ruang cu kan dothlennak he hi hnu kum hra zong a dih lo khomi si cu. Mah dirhmun kha a si. Cucaah cun hiti hi kan fuh pen ah hin a ṭha. CNA tu hi kan fehter lalo ah hin a ṭha. A ruang cu vawleipi nih theih cangmi a si anih cu. Mah kha kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah CNA lei kap zong in chim ka duhmi cu nainganzi ah nihin ni caan ah hin ka van chim tikah khan phundang zong in an ruah khawh men. CNA i an policy tak i an rak kalpimi cu ralhrang hi cu Kawlrampi hi cu hriamnam tuknak an cun kan thleng kho lai lo, kan doh thai kho lai lo timi hi an policy an kalpi ning ral tuknak te pawl ah kut thlak an duh lo ning dan te pawl a luan ciami kum hra 15 in ka ngiat lengmang tikah CNA kan pale pawl cu a fawinak chim si ahcun policy in nainganzi in kan ram hi zeitindah kan khel lai timi hi an i hmaithlak bakmi a si ko. Ralhrang he a bungh in kan bungh dih la le kan thleh dih la le ti hi an rak hmaithlakmi hrimhrim a si lo. A hram a thok i an policy hi mu. Le sihmanhsehlaw atu tan i thil a van kalmi nih a van thlen. Pawngkam boruak nih kan thinlung kha a van thlen ve tikah kan bungh lai kan bungh lai ti a si. Sihmanhsehlaw atu tan ah hin kan ruah ṭhan ding ah chim ka duhmi cu keimah i ka pumpak opinion ka nai ngai i ṭui khaw ka chim duhmi cu kan mipi ngaimi sinah atu cu kum nga kan kal cang. High peak 2023 hrawng high peak si. Sinate atu kan ṭum chuk cang. Hmailei ah zeidah kan lawh lai, zeitiang dah kan ralpa he kan doh lai ai fiang lo. Cucaah cun a pakhatnak CNA kan ṭhawnter tu khi a herh tiah ka ruah. A pahnihnak ah kan bungh lai timi hi vei emotional sawsawh in khin thazaang peknak, mipi thazaang peknak sawsawh in khin vei a chimmi nih cun an chim ko lai i chim ding a si lo. Basic cu hlan i CNA kan pa le pawl nih hihi cu hriamnam tak in cun Kawl Kawl ralkap pi cu kan tei kho lai lo, cozah pi cu kan tei kho lai lo. Hriam policy in kan doh lai, nainganzi in kan doh lai. Hriamnam kan i tlaihmi cu miphun pakhat kan si ve nak, kan duh lomi langhternak ding caah hriamnam hi cu kan i tlaih timi te khi an kalpimi basic foundation cu an principle cu rak si ko cu. Kha dirhmun te khan kan kir ṭhan khi a hau ti ah khan ka ruah. Le mah kha Kawl ralhrang pi khi kan tei lai lo le zei lo lai lo tinak kha si lem lo in khan van chim duhmi cu zeitiang dah kan roh lai timi ai thei lo. A ruang cu kan mipi boruak zong kha zohchih kan hau cang kan Chin miphun. Cun tlangcung mi a dangdang pawl zong kha zohchih hau. Tlangcung mi dangdang pawl zong nih mah le pumpak cio tein a rak cawlcangmi cu khawh cun Bonika bantuk in a dirmi personal interest in a dirmi business a kawlmi hriam kan tlai kan ti lio ah khan kan tam tuk cang. Cucaah cun mah hihi zeitindah reform kan tuah lai, kan fehter ṭhan lai, kan lung ai rual lai i zeitluk caan raupi dothlennak va rau hmanh seh, caan saupi kan miphun a nun chung, kan mi vawlei dongh hlan tiang kan miphun hi vawlei ah kan um chung zeitindah hi ral hi nainganyi in siseh, policy in siseh, hriamnam in siseh, fek ṭhup tein dirhmun ngei tein kan doh khawh lai timi tu khi khi dirhmun lei tu khi kan cuanh ah a ṭha cang tiah khin ka ruah. Le CNA lei zong nih kan bungh lai kan bungh lai ti zong khan kan pu kan pa le pawl zong nih an chim khawh ko. Kei cu basic i an rak neih hmasatmi policy cungah khan hmailei ah a tla ṭhan ṭhiamṭhiam te ko lai. Atu i an chimmi hi cu vei emotional sawsawh ah khin a si te lai timi khi future kong ka nai ngai hi a tuai kho si. Ka van chim duhmi cu mah te kha vei hmailei ah khin long term running caah khan cun a si te ko lai ti ka ruat. Cucaah cun kan dirhmun kan fehfuanter hau. CDF zong nih hin kan dirhmun ṭha tein kan i zoh hau. Cu lo ahcun vei zoh zohchia in maw CNA lei zong i fonh duh loin kan um ṭung si ahcun zohchia in maw CDF hi hi hnu kum li kum nga ah CNA zong ah fonh duh ṭung loin khin zohchia in maw khi Yawngsung tapung zong ah fawinak cun te ko usih. Yawngsung tapung zong in chuak na mah le mah ai doh na ti bantuk i rem lo ti bantuk zong khan zohchia zong kan chuak kho. Cucaah cun zohchia in kan um hlan ah atu in hin 2-3 year chung ah hin caan lak in hin transition hi ṭha tein hin kan tuah hi a ṭha bik rua timi te hi ka ruahmi a si i mah te cu tuzaan ah vei mah hi cu keimah tein ka chim te lai ka lung ummi kan ram kong kan miphun kong tiah ka ruahmi te kha a si i tutan tiah mah ka ruahmi cu tlawmpal te hika hin Salai Zathang he kan i van ruahnak ah khan ka van chim pah. Ka chim pahnak a ruang cu tuan deuh ka chim hna khan funtom hi a ṭha ko timi lei kha Salai Zathang zong nih khan a van chim mi kha a van si ruang khan ka van pehtonh mi a si i cute cu karlak ah kan pahnih biaruahnak ah ka van tenh duh ta mi van si seh law se tuzan kan biaruahnak he pehpar in nangmah lei kap in chim na duhmi te a um rih sual si ahcun van chimnak caan kan van pek lai i cuticun kan caan kan van donghter lai. Yes, kan tuzan hi bantuk in caan ṭha kan i pe kho i nangmah zong hi bantuk in vei ah mipi zawnruahnak in atu information tete chung i kan hmuhtonmi tete kha kan i ruahnak ding caan ṭha na vun ka sersiam piak i keimah zong kaa lawm. I atu bantuk in dothlennak democracy lampi kan zulh tikah hin information hiding awk he a ṭha lomi thil tampi a um. I sinatin atu bantuk i biaceihnak hmunhma i a phan dingmi thil pawl tu kha cu kan dah dang kha si ve. Atu kan mipi nih theih awk herhmi, hngalh awk herhmi tete, kan hmuhtonmi tete tu kha tuzaan ah kan i chimmi hna si i caan na vun ka pek caan kaa lawm. Cun a hlei na rak kan zohtu, kan comment a rak ṭialtu vialte nan cung zongah khan lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Nan ṭialmi nan ruahmi thil tampi um ko. Justice demand kan timi dinfelnak kha ka hin nan duh ceunak tete zong kha ka hin tam ngai te nih nan vun ṭial i thil ṭha ngai si tiah ka ruah. Cun a cheukhat nih ruahnak deuh bantuk, hmuhning bantuk, cu si ko lai, kha si ko lai ti bantuk vialte zong kha nan ṭial cio hna i khakha nan hmuhning nan ngaihchiatnak maw kan miphun ṭhangcho seh, CDF Hakha zong ṭhangcho seh silole kan rampi zong hei sersiam deuh seh, democracy lam hi zul kho deuh si ti bantuk in nan ruahmi tete zong um kho men i nan ṭial ciomi kha a chia dih ka ti lo timi te kha tuzaan ah vun chim ta ka duhmi si. I miphun kan si ca minung kan si ca kan ruah ning kan hmuh ning aa dang kho timi te kha ka han vun chim ta ka duhmi si. I a pahnihnak ah atu bantuk i ka chim tuzaan i kan chim cang bantuk khan Sangling a chiatnak kong tuzaan ah chim kaa tim bak lo ti kha hram tein ka chim cangmi si. Cun GS a chiatnak kong tuzaan ah chim kaa tim lo timi te kha hram te kan chim cang hna. A ruang cu amah le thil sining tein biaceihtu a um ko. Cun vai ah khi kan administration a vai ah CEC le ti bantuk kha martial court ti bantuk zong an sau ngai i duhsah tein thil kha cu a kal te hnga lo maw hi pawl tu hi cu kei ka rian a si lo timi te kha mah ca kan chim kaa timh lomi si. Tuzaan i nan sin i chim kaa timh bikmi cu Sangling hi a ṭuan lio caan ah pasal ṭha si. Hakha khualipi dawtu si, dohthlennak freedom a rak duhtu, ka hin ralbawi zong rak ṭuantu, Hakha zong a rak dawtu le Chinram a rak dawtu si timi te le Za Cung Lian zong cu ve bantukin a ṭuan lio caan ah hin fel tein a rian a ṭuanmi si, miding fel si, dai tein rian a ṭuanmi, mi holh tam lo te si, a rian tlamtling tein cazin saya pawl zong khi 100% ti cu um lai lo nain a rak ṭuanmi si timi kong te kha tuzaan nan sinah mipi hna nan sinah vun chim ta ka duhmi si. Atu i thil a cangmi kong he pehtlai tu cun Za Cung Lian zong atu i a tuah vemi thil bantuk khan zeitindah thil a kal lai kei ka chim kho lo. Atu lio an kan chimh ning tiang ahcun thong ah hren si timi an kan chimhmi tiang lawng kha si. I keimah nih hi kong lei he pehtlai in an going khet a kalmi cuahmah mi sa ka chim kho lo timi te kha chim kan duh hna. Hi a hlei in tuzaan i ca rak ṭialmi vialte hna nan pumpak nan hmuh ning vialte nan rak ṭialmi vialte zong kha tuzaan ah zeitik hmanh ah nan hmuh ning nan ṭialmi kha nan ṭialmi si ko nan ruahmi si ko natein nan sinah ca a chim kan duhmi hna cu hi hna pahnih hi kan daw hna lo nan ti zongah Za Cung Lian kan huat deuh nan ti zongah siloah Sangling kan dawt deuh ahcun na khan le tiah nan ti zongah kan kei Hakha mi dirhmun cun an pahnih tein an rak ṭuan lio ahcun Hakha CDF an rak dawt ko timi tu hi kei vei ah ka dirhmun si. Tuzaan nan sin zong langhter ka duh. Kha khate zong kha rak kan philh piak hrimhrim hlah timi te kha tuzaan ah vun chim ka duh i i atu in a ra laimi a cang dingmi thil kong he pehtlai tu cun an pahnih tein kan sung hna. An pahnih tein CDF Hakha nih ka hin mifel te le atu bantuk ke Sangling miralṭha a ṭuan lio ah Hakha khualipi dawtu le ka han Za Cung Lian amah tawk ten fel le fai te a rian a ṭuan ve mi hi hna pahnih kan sungh cu CDF Hakha caah sile keimah pumpak zong ka ngaihchia bak timi te kha tuzan ka han media sin zong le tlangpi keimah pumpak hi ka chim duhmi si. A hlei in Salai Sangling chungkhar vialte nan ngaihchiatnak pumpak in kaan hrawmpi bak hna. Cun ka hin vei zong Za Cung Lian zong a nu le pa cingla rualchan nan i ruah lo pi salai nan tuaktan lo mi pi salai tu bantuk a thil a can tikah hin nan ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. Keimah pumpak hrim zong kan hrawmpi hna. An pahnih tein Laitlang ah keimah he umṭi kalṭi kan si, aa dawmi kan si, ca a kua tawnmi, phone aa chawn tawnmi kan si i an pahnih te hin kei ka caah cun vai ka philh bak hna lomi an si timi te kha tuzaan ah vun chim tak ka duh i mah te kha ka han mipi hna nan sin zong ah chim ka duh. Tuzaan ah nan ruahmi nan tuaktanmi thil tampi um lai. Kan dohthlennak hi vai ah keimah ka dirhmun tein ka in tunai hrawng in a vun chimmi kong he pehtlai in ka dirhmun te vun chim tak ka duhmi cu kei cu zei bantuk i ral kan tei lo ahcun a phuaisi cu kan rawk ko lai. Kan ral kan sungh ni cu CDF zong rawk ko lai, CNFA zong rianṭuan kho lo um ko lai, a min lawng um ko lai. Ral kan tei lo ahcun a bu kan derhmi hrawnghrang, kan chim kan relmi hrawnghrang, kan saikujin bantuk, kan propaganda bantuk pawl hna hi cu kumpi kum caan sau kum 70 chung tlangcungmi hriamtlaihnak he zutlet bantuk a cang. E cucaah cun kei ka dir phun tu cu ral kan tei khawh chung kan i zuam lai. Ral kan tei khawhnak kha ding kan kal lai, kan ṭuan lai. Kan chan he aa tong vemi chungah kan si khawh chung kan kal lai timi tu kha keimah ka dirhmun cu si. A dih donghnak ah kaa nuamh lo dingmi thil pakhat tu cu a um ve ko tu lio tein kaa ruah ciami pakhat a um ve ko mi tu cu atu bantuk kan dohthlennak ah kanmah le kanmah kan i soi tuk bantuk CDF CNA kan i ti i a donghnak ah CNA zong ṭhawn lo, CDF zong ṭhawn lo, ral zong tei lo i kan ton bia a dongh te dingmi tu hi cu nan duh bak lai lo ti ka zumh ko. Cucu nihin ni tiang kan dirhmun ah hin khi aa hliah lomi si bak kha. Cucaah cun ma cucu atu zan i CNA ka ṭanh e ti lengmang mi pawl zong nih rak ruat tu ti ka duh. Cun CDF ka ṭanh e ti lengmang mi zong nih ruat tu seh. A dih donghnak ah ral zong tei lo pakhatnak, a pahnihnak CDF pawl zong zeihmanh si hlei hua lo i lo tlau dih. A pathumnak CNA zong ṭhawn fawn lo. Mah khakha nan zapi cio rak zuat cio law mah nih cun zeidah kan tuah hau timi tu kha cu vai ah khi nan ruahnak kha kan i bawm cio hna lai timi te khan ka hin tuzan nan sin a chim ka duh i ka hin tuzan ka chim palh mi um kho. Justice he peh tu i khi zei kan talai kong ceih ding mi thil he a pehtlai mi thil ka chim palh mi sual sia cun tuzan ah ngaihthiam kan hal hna. Keimah pumpak i ka hin ka rak kai mi keimah pumpak ka hmuh ning si ka dawtnak hna CDF i a tuan pahnih tein ka tlaihchannak hna te khan nan sinah ka hin langhter ka duhmi si. I nu le pa nan ngaihchiatnak hrawmpi le kan Chin miphun vialte nan ngaihchiatnak ka hin kan hmuh cio tikah khan i ka hmuh tonmi te tu kha tuzan ah share kan duhmi hna si timi te khan khan a donghnak ah vun chim ding lo tampi ka lo. Se se na van chimmi ṭha tuk. A donghnak bik i challenge na van tuahmi zong cu a ṭha tuk hringhran. Se kei cu ka bia ka van peh ṭhan si ahcun Thantlang Thantlang inn le lo vialte a rawhmi vialte hi atu na van chim bantuk in khan thazaang nih le ṭhawn lo, Inn le lo nih le rawh viar, kan nu le kan pa le kan chungkhat u le nau nih le zaam viar, acu i tei fawn ṭung lo, cu chinchap ah lung i rual rih fawn ṭung lo, Laimi kan sung tuk hringhran kan dirhmun hi mu. Mah ruangah cun Thantlang dirhmun te pawl zong hi thil dik timi hi kherhhlai hi vei a har ngai le si. A har ti tikah khin rianṭuan khi har ti si loin minung le minung karlak ah rianṭuan timi hi mu a har ngai i si. Hi bantuk pawl zong hi tuanbia a hnu ah vei ṭial a hau te dingmi dirhmun khi a va si. Le na van chimmi kong he pehpar in khan van chim ka duh. Cucaah cun zei kan si khom ah vei miphun fate a simi hi lungfim tein kan nun i kan i rualrem a hau timi te kha ka van tenh duh ṭhanmi a si. Donghnak ah CDF Hakha hi kan thangṭhat bak hna. A ruang cu ral kan tuknak timi ah hin a biapi ve mi cu tlang aunak hi a si tiin kei cu ka ruah bakmi a si. Le Chinlung media lam tu cu vei Chinlung media an va si ko i punghman in an au ko. Sanatein CDF pawl hi cu vei tlawmpal te nan neh nang a lang pah in ka van thei i a dang Thantlang te pawl, Zophei te pawl cu an huam chel ah an ṭhu, an huam lo chel ah vei mumal nei lo bantuk in khan an lo ṭhan. Te khan um i upa pawl he zong ka hei ti tawn hna. Raltuk pakhat dawkaw si au tuk le ṭhut tuk belte hi a ṭha lo. Natein hi bantuk ral a hram va thok tein kan tuk i tlang kan au ve bantuk in hin mipi he connection kan neihnak a si i mah hi nan stop a si ahcun nan raltuknak nan moral a dawng timi hi hi nih hin a langhter dawkaw. Cucaah cun kan pehzulh ko kan pehzulh piak u ti hi ka ti tawnmi si i ka chim duhmi cu CDF Hakha he nihin ni tiang ah ral nan tuk bantuk in tlangaunak te zong he lungdong lo tein tlangaunak tein hin ral nan kan tukpi peng tikah hin mah hihi kan thangṭhat ngai hna. Zohchunh awk tlak nan si. Nan moral a dawng lo, nan lung a ṭhawng rih. Ve nan i tinhmi cungah fek tein nan dir rih timi te hi nan tlangaunak nih hin kei cu fiang tein a langhter ti khin ka van hmuh fiang ning kha a si. Midang nih cun kha takhan an hmu lo kho men mu, hmuh ning zong ai dang kho men. Kha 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 ka cuanh ning bak si a biapi tuk timi tu a hleihluat tuk tu in tlangau i pakhat le CDF ṭhatlonak le CNA ṭhatlonak kong question vai hal le va zei lo ti bantuk tu kha va ṭha lomi si i hiti hi zeidah kan dirhmun a si kan dothlennak ah timi a langhnak a si timi ti kha van chim ka duh i mah nan dirhmun te hi kan thangṭhat tuk hna. Kan dothlennak a dongh hlan lo tiang hi tlang aunak te hi pehzulhnak te kan ngeih piak peng ko u. Mi a zohtu an um pek um lo pek ah kan dir peng ko hi timi langhnak ah rak kan ṭhut piak peng ko u timi te khi hika hin van sawm le thazaang van pek kan duh ve mi hna si. Le atu bantuk in an kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm i kan mipi nih kan tonmi boruak kong he pehpar in tuzaan ah mipi nih theih awk a ṭha ko tiin caan an kan petu Salai Za Thang cung zongah kan i lawm timi kha donghnak ah ka van chim khawh tawk siseh law hi vial hi vial in kan caan kan van donghter lai le sele kha Salai Za Thang kai lawm ne mangṭha tuk rih ko ne an kan ngaitu nan dihlak cung zongah kan i lawm nan dihlak mangṭha zing ṭha u. Okay.